الصالحات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، وبفضله تتنزل الرحمات والبركات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Yang saya hormati Imam Syik Masjid Imam Syafi'i, Ketua MU'AZ Wilayah Bireuen dan seluruh jajarannya, para muhibbin dan seluruh ureuëng syik lôn tuan nyang ka hadir, nyang hana mungkin lôn sebut nama satu persatu, mudah-mudahan dalam rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pada malam yang berbahagia ini kita melanjutkan kajian kitab Ayyuhal Walad. Pada malam ini tentang masalah, yaitu masalah menjadikan ruh agar selalu bersinar, yaitu dengan menjadikan cita-cita yang mulia daripada geutanyoe dalam kehidupan, yaitu untuk membekali diri sebelum kita kembali ke akhirat. Berkata Imam Ghazali, "Ayyuhal walad, wahai anakku, wahai santri, ij'alil himmata fir ruh, jadikan cita-cita luhur itu pada ruh." Artinya, maksud cita-cita luhur pada ruh bukan tujuan utama dan cita-cita tinggi untuk memperbaiki jasad, bukan untuk menumpuk harta, tetapi cita-cita paling utama dan cita-cita luhur adalah memperbaiki ruh dan batin. Artinya, tujuan geutanyoe untuk menjadikan roh geutanyoe memiliki kebersihan dan kesucian, sehingga roh geutanyoe memiliki ketergantungan dan keterikatan dengan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, cita-cita paling tinggi adalah membersihkan ruh. Wal hazimah fin nafsi, dan jadikan olehmu akan kekalahan pada nafsu, dan jadikan olehmu akan kematian pada badan. Ini bahasa yang sangat dalam. Maksud hazimah, hazimah meunyoe secara harfiah bermakna kucar-kacir, kekalahan telak, kalah telak sehingga payah melarikan diri terbirit-birit, nyan kheun hazimah dalam bahasa Arab. Jadi, oleh Imam Ghazali menasihati kita supaya membuat nafsu agar nafsu nyoe mengalami kekalahan telak. Bék sagai tabi kesempatan nafsu menguasai tanyoe, walau hanya sebatas seri. Jadi, meuseri pih bék, kiban cit beutalo. Nyoe seri nyan mantong 50-50. Nyoe bék meuseri pih tabi keu nafsu, tapi beutalo. Wal mauta fil badan, jadikan olehmu akan maté pada badan. Sehingga dalam tasawuf na istilah mutu qabla an tamutu, mati kamu sebelum kamu mati yang sebenarnya. Maksud menjadikan mati pada badan, geuyue anggap badan tanyoe ka maté. Artinya, makna geuyue anggap badan tanyoe ka maté, hana peureulée tapersiapkan persiapan yang terlalu banyak untuk kehidupan, karena geutanyoe hana pasti udeb dalam watée yang lama. Karena yang tamiliki lé geutanyoe sebenarnya adalah kehidupan akhirat. Adapun kehidupan dunia nyoe kon milék tanyoe, milék ureuëng laén. Meunyoe tanyoe disibukkan oleh menghimpun harta untuk keperluan jangka waktu hidup yang panjang, berarti menyibukkan diri untuk milik orang lain. Sesudah geutanyoe meninggal, peue mantong nyang ka abéh watée tapeusaho dan tahimpun, mandum jeuet keu milék gob. Tanyoe meunyoe hana tapike keu akhirat mubacut, tok-tok donya tapike, nyan geuanggap ureuëng peusibok droe bak milék gob. Kiban maksud peusibok droe bak milék gob? Óh lheueh hék tatamon, ata nyan jeuet keu milék ureuëng laén. Geutanyoe ka tawoe bak Allah. Nyang milék droe teuh akhirat, seumantara trok keudeh sapeue tan na peusiapan. Nyoe kheueh nyang geukheun ureuëng paleng rugoe. Lam udeb donya, abéh watée, abéh umu, abéh keuseumpatan, hék tuboh, hék badan bak tapeusiap untuk bak tapeusiap sesuatu nyang sesuatu nyan bakal dimiliki oleh ureuëng laén. Tanyoe hana tamiliki. Man cara jih kiban cit, peue mantong nyang ta-useuha lam donya, taniet keu untuk nilai ibadat mangat na peue tacok hase singoh watée tawoe bak Allah. Walau geutanyoe tamita harta dan nafakah keu aneuëk peurumoh, niatkan untuk mencari yang halal dan untuk memberi tanggungan sebagai kewajiban tanyoe kepala keluarga untuk aneuëk dan peurumoh. Walau harta nyang tamita nyan hana tamé maté, tapi minimal ketika tanyoe mengusahakan na bernilai pahala atau ibadah. Nyang hana, meunyoe harta donya nyang tamita tujuan untuk pamer, tujuan untuk meuhayeue-hayeue ngon manusia nyang laén, tujuan untuk keubangga-banggaan, nyoe mandum hana bernilai ibadat. Dari tamita hék hana bernilai ibadat, óh lheueh tapeusaho ngon gét le hana tamiliki lé tanyoe rhot keu milék gob. Nyoe kheueh nyang geukheun rugoe. Maka nyoe maksud Imam Ghazali, geuyue maté bak badan, geuyue jadikan badan beumaté. Maksud maté nyoe kon geuyue poh droe. Maksud badan beumaté, ureuëng ka maté kan hana lé keubutuhan. Artinya, tapeurbaiki ruh nyan nyang paleng utama, tujuan utama tanyoe. Adapun nafsu nyan seulalu takalahkan, adapun badan geutanyoe nyoe seolah-olah geuyue anggap ka maté. Uroe nyoe le ureuëng bak peusibok droe peuglowing badan, até hana pernah glowing, deuh peuglowing badan, abéh ubena barang-barang meuhai, kosmetik, merek-merek terkenal ata luwa nanggroe, bloe tujuan untuk peuglowing badan, peuglowing muka, peuglowing tuboh. Padahai ata nyan mandum jeuet keu umpeuen ulat, sementara até hana pernah tapeuglowing. Padahai cara peuglowing até mudah, hana peureulée beulanja nyang le. Peusan barang bak online, na nyang merek luwa nanggroe, nyan mandum untuk membersihkan fisik sagai. Adapun baten hana bisa, hana mampu dibersihkan lé alat-alat kosmetik nyang meuhai nyang tanyoe peuteubiet péng luar biasa le. Kenapa Imam Ghazali menganjurkan kita mempersiapkan cita-cita luhur adalah memperbaiki ruh, membersihkan ruh? Karena manzilaka al-qabru, rumah masa depan kamu itu kubur. Rumoh masa depan tanyoe kubur, kon dunia. Meunyoe rumoh masa depan tanyoe kubur, berarti umur dalam rumoh masa depan geutanyoe adalah yang menjadi milék geutanyoe, kon rumoh dunia, karena rumoh dunia adalah pinjaman, kon rumoh milék droe. Nyang milék droe nyang keu kubu, kubu nyan nyang milék droe. Rumoh inoe donya pinjaman Allah. Ureuëng nyang cerdas adalah orang yang memperbaiki rumah milik sendiri, bukan rumoh milik ureuëng laén. Tanyoe taduek rumoh gob tasewa, nyan biasa meunyoe ka tireh ubong han tatem jak bloe genteng ataupun seng laén. Paleng tatampai ngon bupu nyang na sabe rhot ié u dalam mantong. Meuteumé lé gob keuh han bloe seng laén, rumoh gob peue tapeugah gét that, that tasewa. Meunan kheueh gambaran donya nyoe, rumoh gob keu rumoh droe, nyang rumoh droe kuburan. Jadi meunyoe rumoh droe kuburan, tapeusiapkan diri untuk tahiasi Hal nyan tarenovasi, tapeugét, tapeurbaiki nyang menjadi rumoh milék sendiri. Bék habéh watée bak tahiasi dan tapeurbaiki rumoh milék ureuëng laén. Wa ahlul maqabir, penghuni kuburan yang telah mendahului kita, yanzuruna ilaika fi kulli lahzatin, mereka memperhatikan kepada kamu dalam setiap saat. Mata tasilu ilaihim, kapan kamu sampai kepada mereka. Tanyoe nyang udeb lam donya, habéh watée tieb uroe tieb beungoh gadôh bak tamita buet sehingga tuwoe keu agama, tuwoe keu syariat, tuwoe keu keuwajiban-keuwajiban nyang ka geupeuwajéb lé Allah. Ureuëng lam kubu teungoh geupreh-preh pajan tanyoe tabeurgabung ngon ureuëng nyan. Geupeugah lé sabe keudroe-droe, "Sah hana treb lé meunurot taeuhi." Ha? Roh hi baroesa ka padum goe teubiet ruang ICU. Sah hana treb lé, ha. Ban puléh ka lé gabuek teuh lom bak donya, ha. Tinggai lé seumayang lom. Watée uroe sakét teuingat lé keu seumayang. Na dua uroe lé teubiet rumoh sakét ka lé tuwoe teuh lom. Ureuëng lam kubu ka meusah-sah deh. Ka meusah-sah hana trok-trok gohlom. Wah, na teupat lamat lé malaikat maut pu. Padum goe tamong rumoh sakét, hana gabong-gabong lom ngon tanyoe, mantong ideh, ideh ya teuh. Jadi, ureuëng lam kubu menunggu kepada kamu, melihat kepada kamu dalam setiap saat, kapan kamu sampai kepada mereka. Pakon geupreh-preh tanyoe trok, nan tukon, ha, geupeugah inoe dalam, mudah-mudahan mereka mengambil keberkatan dengan sebab bertetangga dengan geutanyoe. Sabab geupike lé ureuëng nyang ka meuninggai, ureuëng ka meuninggai ka hana jeuet lé geutempé gobnyan geupeubuet keubaikan dan amalan. Peunyesalan paleng rayeuk kon óh lheueh meuninggai, meunyoe donya mantong jeuet tasusul keumbali ata nyang teutinggal. Meunyoe ka lheueh maté kiban taneuk susul keumbali ata nyang teutinggal. Ureuëng lam kubu teukalon tanyoe donya, geuharab lé ureuëng nyan, nyoe sang gobnyan cukôp le ka amai. Cukôp le ka keubaikan-keubaikan. Dak jeuet beugabong ju ngon tanyoe, han peulaén ilée keubeureukahan biôk keu tanyoe. Ha, nyan harapan ureuëng lam kubu. Kalon lawét nyoe keunong meujai putéh sabe, nah. Kalon asai tieb Ramadhan ka bagian sulok khalut, sang le that phala kan. Beubagaih geugabong ngon tanyoe, mangat ilée keulimeh-keulimeh bacut keu tanyoe. Nyan harapan ureuëng lam kubu. Pakon ék ureuëng lam kubu nyoe geuharab geutanyoe beubagaih trok keudeh? Inoe meununjukkan salah saboh daripada hak manyét geuyue tanom beutoe ngon ureuëng saleh. Karena ureuëng lam kubu jeuet geucok manfaat ketika bertetangga dengan ureuëng saleh. Na lam saboh hadis di dalam na geuseubut nyan, Nabi geuajarkan doa, "Allahumma inni a'udzubika min jaris su' fi daril muqamah." Ya Allah, lôn meulindong deungon Droeneuh daripada teutangga nyang jahat di negeri muqamah. Daril muqamah, nanggroe nyang beutôi-beutôi bertempat tinggal selama-lama. Nanggroe nyang muqamah, nanggroe lam kubu, barzakh. Nyoe donya hana muqamah, teumpat lalu, teumpat sebentar. Pakon lôn meulindong deungon Droen daripada bertetangga deungon teutangga nyang jahat di negeri muqamah? Karena teutangga nyang na di dalam perantauan, yatahawwalu, itu akan berpindah. Al-badiyah, makna badiyah, jarul badiyah, jarus safar. Badiyah sahra, lapangan ataupun gurun, gurun sahara. Yatahawwalu, berpindah. Nyan lafai doa nyang meutuléh lam hadis, "Allahumma inni a'udzubika min jaris su' fi daril muqamah, fa inna jaral badiyah yatahawwalu." Ya Allah, lôn meulindong deungon Droen daripada teutangga nyang jahat di nanggroe nyang kekal, karena teutangga nyang na lam perantauan atau lam nanggroe nyang hana kekal akan berpindah. Brok-brok teutangga meunyoe lam rantau hana treb siat. Tanyoe tajak u Medan, nyang na bangku kosong di sampéng ureuëng brok akai. Mangkon paleng Medan lah kan, nyan ka tatreun, hana meurumpok lé. Roh meurumpok duek sampéng ureuëng hana gét akai. Nyan ka hana teunang peurjalanan tanyoe, hana menyenangkan. Tapi yang namanya perjalanan hana bertahan lama. Beda meunyoe di tempat domisili, tempat domisili kubu. Nyoe lam kubu tetangga tanyoe hana paih, nyan sabe-sabe asai gohlom kiamat donya sabe nyan ngon. Maka geuanjurkan geuyue tanom ureuëng dalam makam atau peukuburan nyang inan na ureuëng saleh, supaya keuciprat, keuciprat keubeurkahan nyang na bak ureuëng saleh nyan keu manyét-manyét laén. Nyoe tateupeue sidroe ureuëng lam udeb donya ahli maksiat dan hana pernah bertaubat, nyan adak jeuet jeunazah laén bék tatanom sampéng kubu ureuëng nyan. Abak teusu'um lah rot deh geurasakan lé ureuëng rot nyoe. Ha. Jadi mita tempat-tempat nyang taseumiyueb ureuëng meuninggai nyoe berdekatan dengan ureuëng-ureuëng saleh. Nyang geuanjurkan. Sebab ureuëng nyang ka meuninggai nyoe mandum deuh geukalon peue nyang na teujadi bak ureuëng mantong udeb, sampoe trok bak suara silop ureuëng jak deuh geudeungoe. Sehingga lam saboh hadis neupeugah lé Nabi, "Inna a'malakum tu'radu ala asyairikum." Amal kalian itu akan diperlihatkan kepada keluarga kalian, wa aqribaikum, dan kepada kerabat kalian, fi kuburihim, dalam kubur mereka. Jadi, keluarga tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah deuh geukalon buet tanyoe. Mak tanyoe deuh geukalon buet tanyoe, ayah tanyoe deuh geukalon buet tanyoe, nek deuh geukalon buet cucoe geuh. Fa in kana khairan, meunyoe nyang dipeubuet lé ureuëng mantong udeb keubaikan, ureuëng lam kubu istabsyaru bihi, merasa gembira, senang, bahagia. Fa in kana ghaira dzalik, meunyoe nyang jipeubuet lé ureuëng di donya kon keubaikan, ureuëng nyan susah dan sabe geumeudoa deungon ucapan, "Allahumma alhimhum." Ya Allah, neubi ilham, neuilhamkan keupada cucoe lôn, neuilham keu aneuëk lôn, neuilham keu adék lôn, ay ya'malu bi ta'atika, bahwa mereka beramal dengan taat kepada Engkau. Jadi, lam kubu geumeudoa. Lam kubu neupeugah Nabi lam hadis, geumeudoa meunyoe geukalon ahli waréh kon dalam keubaikan. Karena ureuëng nyan merasa susah watée kalon tanyoe hana beramal. Maka minimal motivasi paling rendah untuk geutanyoe yakin beramal saleh, minimal untuk membahagiakan orang-orang yang telah meninggalkan kita, membahagiakan orang tua, membahagiakan karabat-karabat tanyoe nyang ka mendahului tanyoe. Bék beususah ureuëng nyan. Di ka ék tamai ibadat saleh, minimal bék maksiat. Ka ék tapeubuet keubaikan-keubaikan nyang beulipat ganda, minimal bék tapeususah ureuëng lam kubu. Bék sampai teukalon tanyoe ureuëng nyan weueh. Ha, jadi sabab geupeudeuh lé Allah, geupeunampak lé Allah peue mantong amal yang dilakukan oleh karabat ureuëng nyan, bukan amal jahat atau amal buruk. Na saboh teut nyang geuajarkan lé Nabi dalam hadis doa, "Allahumma inni a'udzubika min jari su." Na sambungan jih lom, "Ya Allah, lôn meulindong deungon Droen daripada teutangga nyang jahat, wa min zaujin tusyayyibuni qablal masyib." Dan lôn meulindong deungon Droeneuh daripada pasangan nyang ipeuputéh ôk lôn yoh gohlom watée putéh ôk. Nyan baca doa geupeurunoe Nabi. Bék tameurumpok peurumoh, meunan cit ureuëng inong meurumpok lakoe, gohlom trok watée putéh ôk, awai putéh. Ha. Artinya, bék sampai meurumpok pasangan nyang jeuet keu peususah tanyoe. Igoe lé meukawen bahagia, tanyoe kon, laén malam phon susah sabe. Nyang na bahagia keu watée teungeut, ban jaga susah teujulom. Ha, dilakée bak Allah, "Allahumma inni a'udzubika min jari su," lôn meulindong deungon Droen daripada teutangga nyang jahat, "wa min zaujin tusyayyibuni qablal masyib," dan daripada pasangan nyang dipeuputéh ôk akan lôn yoh gohlom watée putéh ôk, "wa min waladin yakunu alayya rabba," dan daripada aneuëk nyang aneuëk nyan jeuet keu meungatur di ateueh lôn. Ka meubalek, aneuëk ateueh yah, kon yah ateueh aneuëk. Nyan tameulindong cit lakée bak Allah, "Wa min waladin yakunu alayya rabban." Lôn meulindong daripada aneuëk nyang ada aneuëk di ateueh lôn jeuet keu rabban. Rabban nyan rabbun, rabbun malik ni. Peunguasa. Tanyoe bék sampai diatô lé aneuëk, sehingga tanyoe yo keu aneuëk. Han tajeuet peugah sapeue, han tajeuet thot, han taseumayang, han tajeuet yue, puasa, han tajeuet yue. Yo takot. Waladin yakunu alayya rabba, wa min malin yakunu alayya azaba. Lôn meulindong bak deungon Droen, ya Allah, daripada harta nyang harta nyan jeuet keu azeueb ateueh lôn. Tena harta bék harta nyang, wa min khalilin makirin ainuhu, dan lôn meulindong deungon Droen daripada teman dekat yang berbuat makar, ainuhu, pandangan matanya, tarani wa qalbuhu yar'ani. Teman dekat yang berbuat makar, yang matanya seolah-olah melihat atau peduli kepadaku, sementara hatinya selalu mengawasiku. Na ngon meunyoe taeu mata meuteuoh sayang keu tanyoe, tapi di balik nyan até jih selalu diintip-intip dan diawasi tanyoe. In ra'a hasanatan dafanaha, jika dia melihat kebaikan, dia sembunyikan, jika melihat kejahatan, adza'aha, dia sebarkan. Nyang meulindong, bék na ngon meurumpok ngon, meunyoe na kebaikan hai peugah bak gob. Asai na keuburukan, padahai 1000 boh kebaikan na nyoe, saboh keuburukan. 1000 boh kebaikan item som, saboh keuburukan ditem siar meusaboh nyan. Nyang ngon jeuet keu buet. Nyoe peugah mandum peugah. Nyoe peureulée neuk peugah mandum peugah. Bék nyang brok tok peugah, nyang gét peugah cit. Nyang hana, nyang gét som hana peugah. Nyang brok beuh peugah, nyan jeuet keu ngon nyan, nyang yue meulindong jadi Nabi. Wa min khalilin makirin ainuhu tarani wa qalbuhu yar'ani, in ra'a hasanatan dafanaha wa idza ra'a sayyi'atan adza'aha. Adza'a nyan menyiarkan. Nyoe kalon ata nyang brok peugah-peugah. Nyoe kalon ata nyang gét som. Enteuk seolah-olah tanyoe hana kebaikan sagai. Nyang na cit ata brok. Ha, nyan han jeuet keu ngon deh meunan. Ngon menggunting dalam kelipatan. Nyan meulindong bak Allah. Padum boh nyoe, tetangga nyang hana gét, pasangan nyang hana gét, aneuëk nyang hana gét, harta nyang hana gét, teman dekat nyang hana gét. Nam boh. Nam peukara nyan geuyue meulindong. Ka. Kemudian lanjut lom, Imam Ghazali berkata, "Iyyaka wa iyyaka an tasil ilaihim bilazat." Takutlah, takutlah bahwa kamu sampai kepada mereka itu penghuni kubur dengan tidak membawa bekal. Ureuëng lam kubu ka geupreh-preh tanyoe woe, geupike ban trok tawoe na oleh-oleh. Ban trok tawoe, bék laan oleh-oleh keu ureuëng nyan meukeurô teutan. Lagée ureuëng ka trép meulaya keunan, ai peugah-peugah keuneuk woe, keu na taharab nyang bacut. Nyoe puwoe milo-milo, ka hana nyang sikilo, na nyang siteungoh kilo. Hana nyang siteungoh kilo, na dua oi teungoh. Bai woe rupajih sapeue tan. Nyan pih barosa idrop lé itiek lam laôt. Nanti bék laan neuk jok geutanyoe oleh-oleh meukeurô itan. Nyan keuh meunan bandingan jih. Di bék sampai tanyoe tawoe keudeh lam kubu, ureuëng lam kubu geupreh-preh taba oleh-oleh, rupajih trok keudeh jangankan oleh-oleh keu ureuëng nyan meukeurô teutan beukal. Nyan geupeugah inoe, "Iyyaka an tasila ilaihim bila zadin," hana tamé beukal sapeue. Kheun Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, "Hadzihil ajsad qasfut tuyur." Ini tubuh adalah sangkar burung, wa istabal dawab, dan kandang hewan. Dipeugah lé Saidina Abu Bakar, geuumpamakan tubuh atau fisik manusia laksana sangkar burung, laksana kandang hewan, weue leumo, weue binatang. Fatafakkar fi nafsik, maka coba kamu renungi pada diri kamu. Min ayyihima anta, dari mana keduanya kamu berada. Nyoe weue leumo bak tanoh, nyoe sangkar burung ya teuh manyang. Peue peureulée bak teumpat manyang, peue peureulée bak teumpat miyueb. Lam ho itamong nyoe, peue itamong lam sangkar burung, peue itamong lam kandang hewan. In kunta minat tairil alawi, jika ada kamu sebahagian daripada burung yang tinggi, fahina tasma' tanin tablin irji'i, maka ketika kamu dengar akan suara genderang, suara genderang geukhok tambo lé, soe tukang khok tambo? Malaikat, ha? Khok tambo malaikat, bakat woe bék lé tinggai lam donya, woe akhirat. Ni maut ti. Ketika kamu dengar akan suara genderang tambu, akan suara genderang, bukan tambu, irji'i, kembalilah. Artinya ada sejauh burung terbang tinggi, meunyoe ka trok watée teutap harôh riwang. Manyang that tapeue, hayeue that tanyoe ka trok keudeh u antariksa, teutap meunyoe ka trok watée payah woe tanoh jih. Manyang that taék, lantai keupadum tinggai tanyoe, apartemen di Dubai, lantai keu-100 dia tinggai. Meunyoe ka maté kan teutap payah woe lam tanoh, bah na istilah kubu ureuëng lam udara. Kubu ureuëng teutap lam tanoh. Dak manyang that tapeue, manyang that taék, watée tawoe, ka trok watée teutap keudeh lam tanoh. Nyang geuneuk peugah lé Imam Ghazali geuneuk ingatkan tanyoe, ketika tadeungoe suara genderang panggilan kematian, kembali geutanyoe dalam keadaan mendengar suara, "Alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun." Nyang geupeugah lam kitab tafsir, ayat nyan geuucap oleh malaikat di teulinga ureuëng nyang maté dalam keadaan husnul khatimah. Salah saboh penyebab maté lam keadaan husnul khatimah yaitu istiqamah dalam kebaikan. Ureuëng nyang meninggal istiqamah dalam kebaikan, malaikat akan berbisik pada telinga orang tersebut, "Alla takhafu, jangan kamu takut, wala tahzanu, jangan kamu bersedih, wa absyiru bil jannah, dan kamu dapat kabar gembira dengan surga, allati kuntum tu'adun, yang telah pernah dijanjikan." Nyang geubisik lé malaikat di telinga orang yang sakaratul maut bila dia termasuk dalam golongan orang yang istiqamah dalam kebaikan. Jadi, adak tapeue manyang that, watée trok suara panggilan, tariwang, tawoe lam keadaan mendengar ucapan, "Alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannah allati kuntum tu'adun." Tatiru sa'idan ila an taq'ud fi a'ali burujil jinan. Kamu akan terbang. Ibarat tuboh bunoe, ibarat sangkar. Watée geuhôi lé Allah, lagée ibarat cintra atau sangkar ka tabuka pintoe, ticém nyang na lam sangkar akan terbang. Pura-pura tanyoe lam ticém nyan. Watée trok panggilan Allah, tatiru, engkau terbang, sa'idan, meninggi, ila an taq'ud, hingga kamu bersimpuh, fi a'ali burujil jinan, pada yang paling tinggi daripada bangunan-bangunan tinggi yang ada di syurga. Lam syurga na buruj, buruj nyan bangunan manyang. Ka di Dubai na Burj Khalifah. Burj Khalifah bangunan paling tinggi di Dubai yang menyerupai huruf Y. Ha, Y terbalik. Nyang kheun buruj, buruj nyan dalam bahasa Arab tower, bangunan manyang-manyang kheun buruj. Jadi lam syurga teungoh na tower cit, leubeh manyang di tower-tower nyang na di dunia. Kamu terbang meninggi hingga bahwa kamu bersimpuh pada yang paling tinggi bangunan tinggi dalam syurga. Sebagaimana kata Nabi alaihi salatu wasallam, "Ihtazza arsyur Rahman," goncang aras Tuhan yang Maha Rahman daripada maté Sa'ad bin Mu'ad. Semoga Allah meridai daripada beliau. Artinya, tanyoe watée Sa'ad maté beutawoe lam keuadaan teunang ibarat ticém dipeuleueh lam cintra. Tinggai tapeue meulayang-layang, thée-thée ka trok keudeh lam syurga. Lagée keumatian salah sidroe sahabat Nabi nyang beunama Sa'ad bin Mu'ad nyang le that geupeutamong Islam kawöm gobnyan. Sehingga watée maté gobnyan, aras Tuhan goncang. Kon goncang kareuna marah, goncang kareuna seunang. Yue ureuëng meukeut-keut na dua. Na meukeut-keut kareuna yue, na meukeut-keut kareuna seunang, na kareuna beungéh, na kareuna seunang. Tanyoe watée seunang that kan hana teunang taduek. Na lagée sidroe ureuëng chik geupreh aneuëk ka 3 thon hana woe-woe. Nyan kan siat hana teunang geuduek, geujingeuk di bak jalan. Na moto idong geurôi sang-sang, lam moto nyan aneuëk gobnyan. Digoncang, goyang. Hana teunang. Jadi aras Tuhan pernah goncang gara-gara keumatian Sa'ad bin Mu'ad. Beukeumatian model meunan nyang geuharapkan dalam agama. Wal iyad billah, dan melindung na di bawah. Bék sampai tanyoe Umpama atau laksana binatang yang di bawah. Lagée neupeugah lé Allah, "Ulaika kal an'am." Mereka itu manusia bagaikan binatang, bahkan mereka itu manusia paling sesat nisbah jalan. Allah geugambar leubeh parah, leubeh brok daripada binatang. Nyoe binatang wajar karena hana geubri akai. Nyoe geubri akai, tapi hana beda. Mana maka leubeh brok dan leubeh parah. Bal hum adallu sabila. Maka meunyoe geutanyoe teumasok dalam kategori umpama binatang nyang di alam bawah, kon cicém nyang na di alam manyang, maka kamu tidak akan merasa aman daripada perpindahan kamu dari sudut negeri dunia menuju kepada jurang dasar dalam neraka. Sampai tanyoe watée tawoe bak Allah, meuminah dari donya menuju ke jurang neraka. Nyoe ureuëng nyang jroh bunoe meuminah dari donya, terbang tinggi menuju kepada syurga nyang paleng manyang. Meutanyoe hana, meuminah dari sudut donya menuju ke jurang dasar neraka. Diriwayatkan bahwa sungguh Hasan Basri, semoga Allah merahmati beliau, rahmat Allah di atas beliau, diberikan bagi Hasan Basri akan satu teguk air dingin. Tatkala mengambil ia akan gelas, dipitamkan di atasnya dan jatuh gelas daripada tangannya Hasan Basri. Jadi, ureuëng awai watée geujadikan iktibar, nyoe bak benda-benda nyang gobnyan nyang peureukeuen, akrab deungon gobnyan sehari-hari pun jadi iktibar. Antoh maksud lôn peugah, tanyoe meunyoe hana tacok iktibar, adak na ureuëng ceuramah tiep uroe rumoh, teutap han jeuet keu iktibar, han jeuet pelajaran. Tapi meunyoe ureuëng nyang bisa mengambil iktibar daripada setiap peristiwa, dari geujieb ie mantong jeuet geucok iktibar. Ban grah meuseu, ban grah geucok ie. Watée geuneuk cok ie grah, teuingat aju, inan donya ban grah jeuet tacok, i akhirat watée grah jeuet tacok aju. Keudeh teuingat. Jadi peue mantong nyang geupeubuet aktivitas gobnyan sehari-hari bisa menjadi satu pelajaran berharga keu gobnyan. Dan kon pelajaran biasa-biasa, cilet-cilet, ukuran pangsan. Pingsan geuh watée geuhayati, geureunungi, sangat mendalam geureunungi, sehingga berakibat kepada pingsan. Lagée contoh kisah Hasan Basri, watée na ureuëng jok saboh teugok ie dingin, ie leupie, lheueh geucok, pingsan sampai rhot glah, han geurumpok jieb ie. Pakon sabab jih? Lamma afaqa, tatkala beliau siuman, siuman ka puléh, ka sadar dari pingsan, qila, ditanyakan orang baginya, "Ma baluka ya Aba Sa'id? Apa keadaan kamu, wahai Aba Sa'id?" Aba Sa'id kunyah Hasan Basri. Qala, geujaweueb lé Hasan Basri, "Dzakartu umniyata ahlin nar." Aku teringat keinginan besar penghuni neraka ketika mereka berkata bagi penghuni syurga, apa ucapan mereka? "Afidhu alaina minal ma'," berikan oleh kalian di atas kami daripada air atau daripada apa yang Allah beri rezeki kepada kalian. Rupa jih lam Al-Quran di surat Al-A'raf, Allah geucerita bahwa uroe kiamat singoh, ureuëng lam syurga, ureuëng lam nuraka, geuhok ureuëng lam syurga. Hai neuseunyum bacut ata nyang geubi lé Allah keu ureuëng droeneuh. Tapi han leupah. Neuseunyum bacut nikmat nyang geubi lé Allah keu ureuëng droeneuh. Neurhom keunoe bacut nikmat nyang geubi lé Allah keu ureuëng droeneuh. Nyan Allah cerita lam surat Al-A'raf, "Afidhu alaina minal ma'." Afidhu, berikan, tuangkan, berikan oleh kalian di atas kami pada air atau apa yang Allah beri rezeki kepada kalian daripada nikmat-nikmat syurga. Watée teuingat geuh Allah cerita nyan dalam ayat, teungoh geujieb ie teuingat inan donya hana payah talakée. Ie sajan tinggai taléng, tinggai tacok, tinggai tapeutoe bak babah. Nyoe tanyoe singoh hana rôh lam syurga, rhot lam nuraka. Hék tahok-hok blah rot déh, tayue tiek bacut keunoe, han deuh deungoe lé ureuëng rot déh. Hana peureumeun lé ureuëng rot déh. Nyan bak teuingat geuh keunan, peue ék rôh tanyoe blah rot déh, peue rôh blah rot noe. Peue rhot keu ureuëng hok-hok, peue rhot keu ureuëng nyang dihok-hok. Nyan bak teuingat geuh keunan sampai pangsan jatuh. Pingsan dan jatuh sampai ie han peuet jieb. Dan le kisah-kisah nyang lagée nyoe, termasuk kisah aneuk Saidina Husain. Ali Zainal Abidin bin Husain. Beliau ketika geubaca talbiyah, talbiyah nyoe, talbiyah nyan, arti talbiyah berarti geutanyoe bersedia memenuhi panggilan Allah. "Labbaik Allahumma labbaik." Aku memenuhi panggilan Engkau, wahai Allah. Nyan makna jih. Imam Ali Zainal Abidin, watée geuneuk ucab "Labbaik Allah", pingsan sampai rhot geuh. Teuh na ureuëng tanyong, "Pakon droeneuh watée neuneuk kheun labbaik sampai pingsan?" Ya geutakot geuseuôt lé Allah, "La labbaik wa la sa'daik." Hana labbaik-labbaik dan hana keberuntungan bagi engkau. Geutanyoe kadang deungon harta hareuem tajak umrah, deungon harta hareuem taék haji, trok udeh raya su tanyoe lom, pimpin lom gob. "Labbaik Allahumma labbaik," tajak umrah ngon harta hareuem. Hana ya teuh geuseuôt lé Allah, "La labbaik wa la sa'daik." Tapi Imam Ali Zainal Abidin han geuteujeuet kheun, ya takot geuseuôt lé Allah, "La labbaik wa la sa'daik." Nyang kitab Ihya na geucerita-cerita nyan. Nyan contoh mantong lôn peugah. Jadi, ureuëng awai geujadikan iktibar lam setiap kehidupan. Nyoe keuh nyang geumaksud dalam ayat, "Ad-dunya nyoe mazra'ah lil akhirat." Donya nyoe jeuet keu lahan bagi akhirat. Nyoe tanyoe tatem cok iktibar peue mantong nyang na lam donya nyoe memiliki potensi untuk tajadikan nyoe keu sesuatu yang bisa tapanen di akhirat. Sabab mandum-mandum jeuet cok iktibar. Jadi, iktibar nyoe hana meucéh beuna ureuëng nyang bi naseuhat beumantap that. Hana meucéh nyang bi naseuhat nyan beusidroe ulama karismatik barô jeuet keu iktibar. Nyoe tanyoe carông cerdas dalam mengambil iktibar, peue mantong keujadian alam jeuet tacok iktibar. Ureuëng maté sampéng rumoh jeuet tacok iktibar. Ha? Ureuëng keuluwarga, na keuluwarga nyang meuninggai jeuet tacok iktibar. Mandum jeuet tacok iktibar. Peue mantong takalon bak jalan, taduek bak jalan, ta-eu moto, moto lewat, jeuet tacok iktibar. Moto nyang ikeu tanyoe ho ka hana lé, tatuho tan lé. Meunan cit saboh saat teungoh tanyoe udeb lam donya, ngon ibarat ureuëng lalu lalang jak bak jalan. Ureuëng lalu lalang jak bak jalan, kadang uroe nyoe inoe Jeunieb, singoh ka keudeh. Uroe nyoe inoe bak teumpat sot, singoh ka keudeh. Hal nyan tanyoe lam keuhidupan peurjalanan hana lurus sabe. Trok keunoe u Pandrah ka na tekongan, nyan hana tawét. Rhot lam parék keunan. Hidup trok udeh cok Geulungku ka na logok. Meunan cit jalan keuhidupan dunia hana sabe mulus, na logok, na tekongan, na ék cot, na treun cot. Nyan kan cocok iktibar mandum. Maka na hantom peureunah tapaké akal, afala ta'qilun, afala peue deh lom, tatafakkarun. Maka afala ta'qilun, meuhat dan teumike. Sabab nyoe geutanyoe tatem teumike, peue mantong keuhidupan lam donya mandum jeuet tacok iktibar. Hana nyang han jeuet tacok iktibar. Nyang mantong nyang ka lôn peugah contoh, sabab nyoe padum boh. Jalan mantong jeuet tacok iktibar. Adak jalan tol that keunan ék treun cit. Ya kan? Jalan tol keunan ék treun cit. Jadi hana mulus mandum jih. Meunan cit keuhidupan donya, hana mandum mulus. Na saat di ateueh, na saat di bawah, na saat lam lhok, na saat lam cot. Ka, kemudian lanjut lom peugah lé Imam Ghazali, "Ayyuhal walad, wahai santri, in kanal ilmul mujarrad kafiyan laka, jika adalah ilmu semata-mata itu cukup bagi kamu dan kamu tidak butuh kepada beramal selain ilmu, lakana, sungguh adalah panggilan Allah di sepertiga malam yang akhir. Adakah daripada orang yang meminta, maka akan Aku berikan. Adakah orang yang memohon keampunan, maka Aku beri keampunan. Adakah orang yang bertaubat, maka akan Aku terima taubatnya." Itu sia-sia dengan tanpa faedah. Meunyoe seb ngon iéleumé tok hana payah amai, pakon Allah bak seupeulhèe malam nyang akhé geupeugah lam saboh hadis, geutreun u langét donya. Tapi oleh ulama geutakwi makna geutreun turun rahmat, kon Allah turun. Treun u langét donya seulalu geupanggil, ho ka ureuëng meulakée, ho ka ureuëng lakée amphon, ho ka ureuëng taubat. Berarti haba Allah Taala nyang hana faedah. Nyoe ngon iéleumé ka seb hana payah amai. Lheueh tabeuet, tahafai bina kitab, nyan ta rilek-rilek keudroe teuh, taéh-éh keudroe bék tamai sapeue. Berarti Allah watée seupeulhèe malam nyang akhé geutanyong ho ureuëng meulakée, ho ureuëng taubat, ho ureuëng lakée amphon, ka hana faedah haba Allah Taala nyan. Ina menunjukkan han meumada ngon iéleumé tok, payah tabeuramal. Karena ureuëng nyang hana mengamalkan ilmu, Meunyoe nyang hana geuamal nyan ata wajéb, nyan maksiet. Meunyoe hana geuamal nyan ata sunat, maksiet cit untuk khawas. Sabab jih taubat ureuëng khawas ngon taubat ureuëng awam beda. Taubat ureuëng awam daripada maksiat meninggalkan wajéb. Taubat ureuëng khawas, taubat daripada maksiat meninggalkan sunat. Meunan jih. Teugeukheun meuteue keunah lam kitab biasa geupeugah. Fudail bin Iyad, soe lom, Malik bin Dinar, na ulama-ulama dari kalangan salafus saleh bertaubat. Nyan kon taubat lagée maksiet tanyoe, taubat dari ghaflah. Mana ghaflah? Lalo até, hana teuingat keupada Allah. Jadi ureuëng nyang ka trok tingkatan khawas, lalo até hana teuingat keu Allah geuanggab maksiet. Meninggalkan buet-buet sunat geuanggab maksiet. Nyoe tanyoe awam, buet-buet wajéb tatinggai barô maksiet. Meunyoe ureuëng ka trok tingkatan khawas, tinggai buet sunat juga geuanggab maksiet. Berarti ureuëng na iéleumé hana geupeubuet buet sunat, nyan maksiet. Meunyoe ka trok nyang tingkatan khawas, tapi nyoe nyang tingkatan awam hana kira maksiet. Jadi meunyoe tapeugah, seb ngon iéleumé tok hana payah amai, pakon si Allah geutanyong leubeh, ho ka ureuëng lakée amphon, ho ka ureuëng meulakée, ho ureuëng ka taubat, mangat lôn teurimong taubat. Nah, berarti ka keuh sia-sia, hana faedah peue nyang neusampaikan lé Allah di sepertiga malam nyang terakhir. Wa ruwiya, diriwayatkan bahwa sungguh saboh jamaah, satu kelompok daripada sahabat, ridha Allah di atas mereka itu sekalian, menyebut lé mereka itu akan Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, semoga Allah meridai daripada Abbas dan Ibnu Abbas, di sisi Rasulullah. Na ureuëng pujoe Saidina Ibnu Abbas, Ibnu Abbas nyoe sepupu Rasul. Abbas paman Rasul. Abdullah bin Abbas sepupu Rasul, aneuëk paman. Na ureuëng geupujoe aneuëk paman sepupu Rasulullah di sisi Rasulullah. Peue pujian? Ni'ma ar-rajul huwa law kana yusalli bil lail. Jadi, na ureuëng pujoe Ibnu Abbas di hadapan Rasulullah, neuseuôt lé Rasul, "Beutôi, memang paleng jroh ureuëng. Tapi, law kana yusalli bil lail, jikalau ada Ibnu Abbas melakukan salat di waktu malam." Meunyoe seumayang malam. Nyang inoe berarti peue atra nyang bisa tapahami dari haba Nabi nan peue atra. Nabi hana neuiyakan, hana neuanggôk, hana neuiyakan ureuëng pujoe Ibnu Abbas karena keutinggian ilmu tok. Tapi Nabi neukait, "Beutôi, ni'mar rajul huwa law kana yusalli bil lail." Sigét-gét manusia, sigét-gét ureuëng agam Ibnu Abbas, meunyoe Ibnu Abbas na seumayang malam. Ha, sehingga lam penjelasan inoe di dalam geuneuk peugah bahwa geutakhsis, geupeukusus keubaikan bak Ibnu Abbas, yaitu dengan sebab na ibadat. Maksud na ibadat inoe na mengamalkan ilmu. Jadi kon karena keumuliaan ilmu nyang na bak Ibnu Abbas. Ibnu Abbas termasuk kibar fuqaha dari kalangan sahabat Rasul. Ulama fikih terbesar dari kalangan sahabat Rasul. Karena ketika beliau ubit, Rasulullah geumeudoa kepada Ibnu Abbas dengan doa yang masyhur, "Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil." Ya Allah, beri pemahaman kepada Ibnu Abbas dalam bidang agama dan ajarkan cara menafsirkan Al-Quran. "Wa 'allimhu ta'wil." Jadi saking besar dan luas sekali ilmu Ibnu Abbas, tapi Rasulullah watée na ureuëng pujoe Ibnu Abbas mantong neukomentari, "Lau kana yusalli bil lail." Nyoe na seumayang malam, na tahajud, na seumayang malam. Nyoe hana, gohlom gét-gét rajul, gohlom gét-gét rajul cit, gohlom gét-gét ureuëng agam. Berarti ngon iéleumé mantong han seb, muphom inan, payah beuna tabarengi dengan mengamalkannya. Neupeugah lé Nabi bak sidroe ureuëng daripada sahabat Nabi, "Ya pulan, wahai pulan, la tukatsir an-naum, jangan kamu perbanyak tidur di waktu malam, karena banyak tidur di waktu malam dapat menjadikan atau membiarkan akan sahibnya fakir pada hari kiamat." Tanyoe uroe kiamat jeuet keu ureuëng fakir, nyoe watée malam le teungeut. Tapi meujaga inoe kon nongkrong, meujaga deungon ibadat. Jaga nongkrong, tom bola ni sepanjang malam. Teuka azan suboh, man suboh poh 10. Nyan hana itamong lam teungoh peugah inoe. Jadi, jeuet keu ureuëng fakir singoh uroe kiamat, meunyoe tanyoe le teungeut watée malam. Di malam harus geutanyoe manfaatkan untuk beribadat. Sikureueng-kureueng seupeureulhée nyang akhé, sikureueng-kureueng siteungoh jeuem teuk keuneuk azan suboh. Sabab meunyoe tabeudôh bak watée suboh, nyan geuanggab tanyoe ghafilun. Ulôn nyoe ka u luwa suboh. Suboh tabeudôh hana meurumpok ibadat watée saat tahajud, mantong geuanggab ghafilun. Ha, sabab ukeue na peunjelasan cit. Mantong geuanggab ghafilun. Malah meunyoe geupeugah lam hadis laén, itôh ié Iblih lam punyueng mah. Itôh ié Iblih lam punyueng, meunyoe tanyoe azan suboh baru jaga teuh. Jadi nyang leubeh gét, usahakan jeuet gohlom azan suboh 15 minét lah paleng kureueng, sikureueng-kureueng that, beuna tabeudôh meurumpok seumayang dua rakaat. Sabab nyang hana, nyan berarti geuanggab gohlom peue kheun nyan, gohlom na persiapan sapeue tanyoe. Sehingga meunyoe di Yaman nan, hana meucéh Yaman nan, lam kitab ulama-ulama Yaman lôn pernah lôn baca lagée nyan cit peugah. Geutanyoe beuet nan, "Laisa bi talibil ilmi man la yaqumul lail." Hana termasuk santri penuntut ilmu orang yang tidak melakukan ibadat malam. Hana kira santri nyan. Syarat santri deh kan jeuet hafai kitab tok. Beuna tahajud. Nyoe tahajud hana, nyan hana geuanggab santri tu. Nyang saboh teuk masalah qiyamul lail, peureulée tabaca karena nyoe ukeue buleuen puasa. Mudah-mudahan jeuet keu motivasi tanyoe ibadat malam. Ayyuhal walad, hai santri, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Daripada waktu malam maka kamu bertahajud dengannya waktu malam sebagai bentuk amalan tambahan bagi kamu. Itu amar. Ayat wa minal laili fatahajjad nyan amar, perintah Allah. Allah geupeurintah tahajud. Hukum tahajud sunat, nyoe keu Nabi wajib. Nyoe tanyoe hana neupeuwajib, sabab na hadis Nabi, "Sangkira lôn kon meurasa jeuet keu menyulitkan ateueh umat lôn, tetap Nabi akan neupeurintahkan bak tanyoe untuk tahajud secara wajib." Sabab Nabi ketika Allah geubi pilihan antara wajib ngon sunat, meunyoe keu umat tetap neupiléh sunat, hana neupiléh wajib. Karena Nabi na sifat rahmah, kasih sayang. Nyoe wajib takot brat tanyoe. Neukalon puasa, puasa watée uroe Ramadan geupeuwajib, qiyamul lail geupeusunat. Nyoe geupeuwajib mandua kalang kabut tanyoe. Uroe ka hék ngon tapuasa, malam pih wajib lom tarawih. Malam wajib lom qiyamul lail. Kalang kabut dah. Tapi Allah dengan rahmatnya, Rasulullah dengan rahmatnya, ka geupeuwajib puasa watée uroe, hana geupeuwajib lé, nyan amar. "Wa bil ashar hum yastaghfirun." Ha, ayat yang menjelaskan di watée sahur mereka itu beristighfar kepada Allah. Itu adalah bentuk syukur. Maksud syukur inoe pujian. Allah geupujoe orang-orang yang beristighfar di watée sahur. "Wal mustaghfirina bil ashar zikrun." Orang-orang yang beristighfar di watée sahur itu adalah sebutan Allah. Jadi Allah na lhée macam nan, neupeurintah tahajud, neupujoe ureuëng nyang tahajud, alheuh nyan neuseubut sebutan nyang mulia keupada ureuëng nyang tahajud. Nyan maksud "wal mustaghfirina bil ashar". Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na lhée boh suara nyang paleng neugalak lé Allah. Pertama, suara manok agam. Nyang keudua, suara ureuëng nyang membaca Quran. Nyang keutiga, suara ureuëng nyang beristighfar bak watée sahur. Meunyoe tanyoe hana tabeudôh sahur untuk istighfar, berarti mantong leubeh gét su manok agam. Su manok agam leubeh neugalak lé Allah, ha, ketimbang suara geutanyoe nyang hana tatem beudôh bak watée sahur. Nyan sikureueng-kureueng hai tabeudôh sahur beuna tatem baca Quran. Misal puatan ka keuh hana rôh sahur. Kemudian, neupeugah lé Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah, Allah Taala neucipta saboh angén nyang bertiup pada watée sahur, membawa zikir dan istighfar kepada Allah yang Maha Berkuasa lagi Maha Agung lagi Maha Menguasai hamba. Jadi uroe bak watée malam na angén, nyang angén nyan dipot ubena zikir dan istighfar nyang geutanyoe ucapkan disampaikan kepada Allah. Dan dipeugah lé Sufyan Suri lom, apabila ada awai malam geupanggil lé ureuëng nyang panggil, Nyoe malaikat ni, na malaikat memanggil di bawah Arasy, "Di mana orang-orang yang ahli ibadat? Liyaqum al-abidun, bangun malam oleh orang-orang yang ahli ibadat." Geuhôi na pengumuman. Na pengumuman di yup Arasy watée awai malam. Awai malam nyoe yôh gohlom teungoh malam. Inoe hat nyang mantong kheun awai malam. Na panggilan, "Ho ka ureuëng nyang ahli ibadat." Fayaqumun, maka mereka itu bangun dan salat, masya Allah. Maksud masya Allah le that. Kemudian watée ka trok bak syatar malam, syatar malam ka bak teungoh malam. Na panggilan lom, pengumuman lom, "Ho ka ureuëng nyang qanitun." Qanitun nyoe ureuëng nyang taat. Maka beudôh mereka itu dan salat mereka itu sampai sahur. Apabila ka trok watée sahur, na pengumuman lom, "Ho ka ureuëng nyang istighfar, hendak bangunlah orang-orang yang beristighfar." Maka mereka bangun wal yastaghfirun, dan mereka meulakée ampun. Maka apabila ka iteubiet fajar, ha, iteubiet fajar ka suboh. Yunadi munadin, na ureuëng hôi, yaitu malaikat, "Ala liyaqum al-ghafilun." Ho ka ureuëng lalo, ka jeuet beudôh. Ti meunyoe ka iteubiet fajar ka watée suboh nyang ka kheun ureuëng lalo. Hana geupeurôh lé tanyoe lam qanitun. Hana geupeurôh lé tanyoe lam mustaghfirun. Maka mereka bangun dari tempat tidur mereka laksana orang mati yang dibangkitkan dari kubur. Meunyoe tabeudôh ka u luwa suboh, hana meurôh lam keunira, hana geuhôi lé, hana rôh lam ureuëng geuhôi. Nyoe tabeudôh 'an azan suboh mantong rôh lam ureuëng geuhôi, cuman nan tanyoe ghafilun, ureuëng lalo. Ayyuhal walad, wahai aneuëk lôn, riwayatkan dalam wasiat Luqman Hakim bagi aneuëknya, bahwa sungguh Luqman Hakim pernah geupeuingat aneuëk, "Hai aneuëk lôn, manok agam leubeh pintar daripada kamu. Dia akan berkokok sementara kamu terlelap tidur." Jadi, bék sampai carông manok agam ngon geutanyoe. Tanyoe teungoh terlelap tidur, manok agam ka mulai kukuk uek. Peue-peue ka mulai kukuk uek manok agam. Tanyoe baru teungeut. Sungguh baguslah orang yang berkata sebuah syair, sungguh bersuara di kegelapan malam oleh seekor merpati yang ada di atas dahan atau ranting. Wahanan, wahanan, wée kalimat. Pada watée teungoh malam. Sungguh bersuara pada kegelapan malam oleh seekor merpati yang ada di atas dahan kayu, wahanan pada tengah malam. Wa inni lanaim, aku sedang terlelap tidur. Kadzibtu, aku adalah orang bohong, demi Tuhan, demi rumah Tuhan, rumah Tuhan Ka'bah ni. Aku adalah telah berbohong demi rumah Tuhan, demi rumah Allah, jikalau adalah aku orang yang rindu kepada Allah, karena barang yang mendahului akan aku dengan menangis oleh merpati. Dan aku mengklaim bahwa sungguh aku adalah orang bingung yang memiliki kerinduan bagi Tuhanku, padahal aku tidak menangis, sementara binatang sedang menangis. Jadi, binatang menangis dengan bahasa sendiri, kon menangis lagée geutanyoe menangis. Bék sampai binatang teungoh iklik, tanyoe peugah droe rindu keu Tuhan, tapi hantom pernah rhot ie mata, hantom pernah teuklik bak watée saat sahur. Jadi, keistimewaan salat malam na limong boh, menurut geupeugah dalam hadis dan asar. Pertama, keistimewaan salat malam, beda salat malam ngon tahajud nyan toh. Ha, nyoe lôn peugah penjelasan lé. Na beda antara salat malam ngon tahajud. Dalam kitab geujelaskan, kitab Syekh Nawawi Al-Bantani dan juga dalam kitab-kitab Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Geupeugah idéh bahwa beda antara tahajud dan salat malam. Salat malam leubeh umum, tahajud leubeh khusus. Meunyoe tahajud khusus seumbahyang sunat nyang dilakukan óh lheueh tidur, nyoe gohlom teungeut hanjeuet. Walau teungeut siat, sinuwoe di Bireuen keunoe Jeunieb, ireumpok teungeut lam moto. Teungeut nyang gadôh keusadaran tapi bék seukeudar manggok-anggok meunan. Nyan meunan neutron inoe i gampông, ka jeuet meunan tahajud jih droeneuh. Walau mantong poh 8 malam. Nyang penting jih ka lheueh pernah teungeut, nyang bék gohlom teungeut. Nyan meunyoe tahajud. Nyoe uroe hanjeuet, na jeuet tahajud uroe, nyan hana peundapat ulama. Ittifaq ulama hana jeuet tahajud uroe. Karena tahajud nyan khusus ibadat malam. Walau jaga teungeut. Neuéh lheueh suboh, neubeudôh asa uroe, jeuet tahajud? Hanjeuet. Karena tahajud ibadat malam. Beda tahajud ngon seumbahyang malam. Seumbahyang malam geukheun lam basa Arab qiyamul lail, peudong malam. Seumbahyang malam leubeh umum, tahajud leubeh khusus. Seumbahyang malam iteubeuna keu ba'diyah insya. Ba'diyah insya nyang ka geukheun seumbahyang malam. Sunat mutlak, óh lheueh insya, geukheun seumbahyang malam. Sunat tahiyat masjid, óh lheueh insya, geukheun seumbahyang malam. Witir, óh lheueh insya, geukheun seumbahyang malam. Tahajud, seumbahyang malam cit. Jadi leubeh luwah seumbahyang malam ketimbang tahajud. Tahajud khusus beu óh lheueh teungeut. Keistimewaan seumbahyang malam, peu kheueh tahajud atawa kon tahajud, na limong. Nyang peurtama, seumbahyang paleng utama óh lheueh maktubah. Óh lheueh seumbahyang sunat, seumbahyang paleng utama yaitu seumbahyang malam. Dalil jih hadis, "Afdalul siyam ba'da Ramadan syahrullah al-Muharram." Nyang paleng utama puasa óh lheueh Ramadan, puasa buleuen Allah, yaitu buleuen Muharram. Kemudian, "Wa afdalus salah ba'dal faridah salatul lail." Nyang paleng utama seumbahyang óh lheueh seumbahyang wajéb, seumbahyang malam. Nyan keistimewaan pertama. Kemudian yang kedua, keistimewaan seumbahyang malam. Seumbahyang malam geupeusama lagée keutamaan seudeukah rahasia. Seudeukah seucara terang-terangan ngon seudeukah hana jiteupeue lé ureuëng. Selisih jih 70. Seudeukah hana jiteupeue lé ureuëng, 70 gandaan pahala. Meunyoe berbanding ngon seudeukah jiteupeue lé ureuëng. Seumbahyang malam ngon seumbahyang uroe sama lagée seudeukah seucara rahasia ngon seudeukah seucara terang-terangan. Seumbahyang uroe lagée seudeukah terang-terangan, seumbahyang malam lagée seudeukah rahasia. Di 70 selisih beda jih. Lam hadis geuseubut, "Fadlu salatil lail ala salatin nahar ka fadli sadaqatis sir ala sadaqatil alaniyah." Kemudian yang keulhée, keistimewaan salat malam. Salat malam ibadah yang menjadi ciri khas orang-orang saleh. Ciri khas karakter ureuëng saleh na seumbahyang malam. Sebab berbeda seumbahyang malam ngon ibadah laén. Miseu contoh ibadah laén seudeukah, ureuëng kafé na seudeukah. Contoh ibadah laén lom miseu keupedulian sosial, ureuëng kafé pih na. Geutanyoe miseu i gampông tanyoe cukup luar biasa keupedulian sosial. Bina aneuk yatim tasantuni, bina ureuëng gasien tanafkahi. Alian na meuseujid tasumbang lé tanyoe peue mantong keubutuhan. Nyan kan ibadat cit. Tapi ibadat nyang peubuet nyan na peubuet lé ureuëng nyang kon Islam, bukan na. Ureuëng Islam nyang pasék pih na ureuëng peubuet. Ureuëng nyang kon Islam pih na peubuet. Meunyoe seumbahyang malam, nyang meusoe-soe ibadah. Maka seumbahyang malam nyan adalah khawas, khususiat ureuëng-ureuëng saleh. Berbeda dengan ibadah yang lain yang dilakukan oleh orang-orang secara umum. Lam hadis geuseubut lé Nabi, "Alaikum biqiyamil lail fa innahu da'bus salihin qablakum." Jagalah sembahyang malam, karena sembahyang malam itu da'bus salihin, kebiasaan orang-orang saleh sebelum kalian. Kemudian yang keempat, keistimewaan salat malam, Allah geubanggakan hamba yang melakukan salat malam kepada para malaikat. Nyan na dalam asar, haba sahabat. Hana lam hadis, bilang haba sahabat. Kemudian yang kelimong, keistimewaan salat malam, semua doa kebaikan yang dipanjatkan pasti akan diberikan Allah meunyoe watée malam. Na lam saboh hadis, "Inna fil laili la sa'atun la yuwaffiquha rajulun muslim yas'alullaha khairan min amri dunya wal akhirah illa a'tahu iyyah." Sesungguh di waktu malam itu ada satu saah yang tidak sesuai dalam saah tersebut oleh seseorang muslim memohon kepada Allah kebaikan, baik urusan dunia maupun urusan akhirat, kecuali Allah akan memberikan apapun yang dia mohon tersebut. Maka bak keistimewaan sembahyang malam nyan na, Allah akan geuberikan peue mantong nyang geutanyoe inginkan. Maka nyang paleng gét doa nyang biasa geupanjat lé Saidina Ali, "Allahumma maghfiratuka lidh-dhalimin wa ana minadh dhalimin faghfirli." Saidina Ali biasa geubaca lam sujud terakhir. Lam sujud terakhir watée malam, Mengadu bak Allah, "Allahumma, ya Allah, maghfiratuka lidh dhalimin, keampunan Droen keu orang-orang yang berbuat zalim. Wa ana minadh dhalimin." Ana minadh dhalimin nyan bentuk pengakuan. Supaya mangat beda tanyoe ngon Iblih. Bahkan Nabi Adam geuteurimong tobat lé Allah. Nabi Adam geuakui droe geudosa, "Rabbana zalamna anfusana." Tapi Iblih han diakui, dibantah. "Ana khairun minhu, khalaqtani min nar, wa khalaqtahu min tin." Aku lebih baik dari dia. Ka meunan kheun Iblih. "Aku lebih baik daripada dia. Engkau cipta aku dari api, engkau cipta dia dari tanah." Nabi Adam geuakui droe geusalah. Jadi ikot nèk di Nabi Adam, bèk ikot Iblih. Meunyoe taikot nèk geutanyoe Nabi Adam, Nabi Adam geuakui droe berbuat zalim. Maka lam doa, "Allahumma maghfiratuka lidh dhalimin wa ana minadh dhalimin." Ya Allah, keampunan Droen keu ureuëng zalim, lôn nyoe teumasok ureuëng zalim. Faghfirli, maka uroe nyoe neupeuampon lôn, ya Allah. Nyan lakèe bak Allah. Jadi jih, salah saboh cara untuk supaya Allah gampang memberi kemaafan nyoe pengakuan. Maka taubat kan nyan hakikat taubat, mengakui salah. Ureuëng adat manusia meunyoe ka diakui salah, tanyoe ka iba keunan. Ka iba. Tapi meunyoe peue nyang tatanyong ibantah mandum, imeusumpah lom. Padahai na bukti, na CCTV, na ureuëng kalon, itu jeuet bantah lé peukon, nyan kon tamah beungèh deh. Ha, maka kunci jih untuk supaya mudah mendapat rahmat Allah, mengakui lé kesalahan. Dalam doa bunoe nyang geuajarkan lé Saidina Ali, "Allahumma maghfiratuka lidh dhalimin," ya Allah, keampunan Droen keu ureuëng-ureuëng nyang zalim, "wa ana minadh dhalimin," lôn nyoe teumasok ureuëng zalim. "Faghfirli," maka neubri keampunan lé Droen, wahai Allah, kepada lôn. Nyang kabeh, karena nyoe menjelang puasa, lôn baca saboh amalan khusus nyang geuajarkan untuk dalam puasa. Dalam hadis riwayat Salman Al-Farisi, dalam kitab Sahih Ibnu Khuzaimah, meunyo hana salah na geutuléh, pesan Rasulullah ketika menjelang Ramadan. Apa pesan Rasulullah ketika menjelang Ramadan? Lôn baca nyang terakhir mantong, Rasul neuingatkan geutanyoe, "Falyastaksiru fihi min arba'i khisalin." Hendak memperbanyak oleh kalian dalam bulan Ramadan empat perkara. "Khaslatani tardhauna biha rabbakum." Dua perkara dari empat perkara untuk kamu mencari ridha Tuhan kamu. "Wa khaslatani la ghina bikum alaihima." Dan dua perkara lagi kamu sangat butuh, tidak terkaya bagi kamu daripada dua perkara tersebut. Adapun dua perkara untuk mencari ridha Tuhan dalam Ramadan, pertama, syahadah an la ilaha illallah, bersaksi hana Tuhan kecuali Allah. Yang kedua, "Wa tastaghfiruna rabbakum." Kamu mohon keampunan akan Tuhan kamu. Dan dua perkara yang sangat butuh, yaitu meminta syurga dan memohon perlindungan daripada neraka. Peuet boh nyang geuyue peuleueh lé Nabi nyan teurangkum dalam zikir nyang geuajarkan lé salafus saleh, geuyue perbanyak lam buleuen Ramadan, apalagi di waktu sahur, apalagi di waktu menjelang berbuka. Teuh zikir nyan, "Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar." Tiep meubagi lam PDF, na nyang jadeh meukopi meunoe na. Na nyang ka meukopi dan bagi PDF, neubagi-bagi, neukopi lom keudroe neupeuleueh, lam buleuen Ramadan nyoe pakat baca i rumoh. Bak tanyoe ka dit ureuëng nyang amalkan, padahai ata nyan tageuajarkan lé Rasul. Meunyoe di nanggroe gob lagée di Yaman, jeuet neutanyong bak ureuëng nyang na jak u Yaman lam buleuen puasa, meunyoe ideh lam meuseujid, di rumoh-rumoh, 15 minét teuk keuneuk berbuka puasa, duduk berkumpul seluruh ahli keluarga, baca nyan. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Ulang dilom. Jadi nyan teuk neupraktek untuk Ramadan kali nyoe. Karena menjelang berbuka, watée-watée mustajabah doa. Dia mantong mat jalan. Karat-karat teungoh woe rumoh kan. Jadi kali nyoe tapeugét perubahan bacut. Teukeudi sibuk that, na kegiatan, meukat, profesi segala macam, usahakan 15 minét gohlom neuk berbuka, tanyoe ka taduek ngon keluarga. Atau 10 minét lah paling. Paling teulat 5 minét. 5 minét teuk keuneuk berbuka, duek, baca doa. Ban neupeugah lé Nabi, "Inna lis-saim inda fitrihi da'watun mustajabah." Ureuëng nyang berpuasa ketika berbuka ada doa yang diterima. Kita harap bak Allah, hana peureulée doa panyang-panyang, doa lakée ridha Allah, Doa lakée syeuruga, doa meulindong dari neuraka, doa lakée keuampunan, nyan sagai. Ada ureuëng nyang meurumpok Lailatul Qadar, meunyoe lam kitab, doa sipu sagai geubaca. Peue doa? "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Nyan sagai doa, hana panyang-panyang. Hana rumpok baca dak panyang. Hana baca Lailatul Qadar nyan bikon sampai suboh, siat sagai. Hana treb jih. Tanyoe meunyoe geubi lé Allah meurumpok Lailatul Qadar, geubaca doa cukup paneuk doa. Toh doa, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ya Allah, Droen galak neupeumeu'ah-meu'ah ureuëng, neupeumeu'ah lôn pun. Sabab Allah nyang ka peumeu'ah tanyoe laén sitak keudroe. Na peureulée lakée laén, bék na lakée nibak meurumpok Lailatul Qadar, "Ya Allah, neupeukaya lôn thon nyoe, ya Allah, neupeumeunang lôn proyek thon nyoe." Nyan ka habéh Lailatul Qadar. Ha? Jadi ka kheueh meunang proyek, tapi Allah hana geubri keuampunan keu geutanyoe. Ha? Geupeukaya, tapi Allah hana ridha keu geutanyoe. Jadi leubeh gét geubri keuampunan dan ridha, nyang laén sitak keudroe. Maka doa yang sangat pendek geuanjurkan bagi ureuëng yang memperdapat Lailatul Qadar, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Hana panyang-panyang. Peue meudoa saboh buku hana meurumpok baca, lam teupat baréh lé nan, ha? Ka habéh watée hana meurumpok baca. Jadi nyan pesan Rasulullah dalam hadis riwayat Salman Al-Farisi di antara pesan-pesan yang lain. Dan selama dalam bulan Ramadan, Allah geutingkatkan ganjaran amal ibadat tanyoe, amal sunat geutingkatkan sama lagée amal fardu, amal fardu geutingkatkan sama lagée 70 boh fardu. Dalam hadis nyan cit. Buet wajéb nyang neupeubuet lam Ramadan sama pahala lagée 70 boh buet wajéb di luwa Ramadan. Buet sunat nyang tapeubuet dalam Ramadan sama lagée saboh buet wajéb di luwa Ramadan. Dumna seulisih buet sunat ngon buet wajéb 70. 70 seulisih. Meunyoe inoe buet sunat, buet wajéb di lantai 70 di watée meunan kira-kira. Nyang seulisih antara wajéb ngon sunat. Lam buleuen Ramadan, buet sunat nyoe geupeusanteut ngon buet wajéb di luwa Ramadan. Fadilah jih. Buet wajéb lam Ramadan geupeuék deurajat lagée 70 boh buet wajéb di luwa Ramadan. Maka lam buleuen Ramadan nyoe, tausahakan lé geutanyoe tapeule amal keubaikan. Jadi kureueng-kureueng amal keubaikan, seumayang sunat, baca Quran, zikir. Jadi beuna keuseumpatan untuk tabaca Quran walau siuroe sijuh. Tabagi ju, siuroe sijuh, ti padum sigoe duek peuduek ôn. Ha. Oi siuroe beuna sijuh, 30 uroe, hana 30 juh. Bék taeu lagée Imam Syafi'i. Imam Syafi'i 60 goe khatam, 60 goe tamat Quran dalam buleuen Ramadan. Tanyoe peungikut Imam Syafi'i, ada hana trok 30, nam sigoe. Bék sampai tan, Imam Syafi'i siuroe dua goe khatam, ti meunyoe 30 uroe, 60 goe. 60 goe khatam Quran Imam Syafi'i lam buleuen Ramadan. Tanyoe ka hai dum-dum di teungoh nyan, beuna lah beurôh lam ureuëng na pernah khatam, bék hana khatam sagai. Nyan mantong mungkin sebagai tambahan, karena mengingat nyoe karab itamong buleuen Ramadan. Jadi, na padum-padum boh persiapan nyang peureulée tapersiapkan, na persiapan mental, na persiapan spiritual, na persiapan fikriyah. Kiban maksud persiapan mental? Mental tanyoe ka siap tajalankan ibadat lam buleuen Ramadan? Hana jawaban jih. Pakon hana siap? Karena biasa di penghujung Ramadan tanyoe tergoda dengan kegiatan-kegiatan yang membuat tanyoe han sempat lé beramal saleh. Toh kegiatan yang membuat tanyoe tergoda, biasa jih bloe pakaian. Ya kan? Bloe pakaian baru. Letak kesuksesan dalam buleuen Ramadan kon di awal, tapi di akhir. Paling le ureuëng lalée peue di awal, peue di akhir? Di akhir. Nyan tanda dia hana siap mental menghadapi Ramadan. Man na ureuëng nyang siap mental menghadapi Ramadan? Na sidroe dua droe. Bak tanyoe. Lôn jak u Yaman, nyoe lôn cerita bak nanggroe gob. Peureulée lôn cerita supaya mangat jeuet tacok saboh iktibar, berarti meunyoe taneuk cok contoh inan jeuet, man tinggai bak tanyoe tatem peue han. Di Hadramaut, ureuëng nyan hana tradisi lebaran hari raya pertama berlebar-lebar. Lebar-lebar kan meluah-luah. Keu lebaran, melebar-lebar. Ureuëng nyan berlebaran uroe raya ke-8 dan ke-9, artinya pasca selesai puasa nam. Jadi ketika hana meutradisi berlebaran uroe raya phon ngon uroe keudua, uroe raya phon seumayang uroe raya sagai. Hal nyan paling salam-salaman ngon tetangga dekat, kerabat. Hal nyan woe rumoh maséng-maséng. Intu malam ka pudeb malam lom singoh ka cok ju puasa Syawal. Uroe keudua langsung cok puasa Syawal. Tradisi lagée nyoe yoh beuet-beuet lom na praktek lé ureuëng tanyoe di Aceh. Jadi dudoe hana lé ngon lôn. Ya ureuëng awai nyan uroe keudua ka mulai puasa. Lôn kalon salah saboh dampak positif meunyoe tacok tradisi lagée nyan, tanyoe di penghujung Ramadan hana disibukkan dengan mempersiapkan keu lebaran. Bahkan uroe nyoe ureuëng le lalo mulai malam 25, 26, 27 hana lé maksimal ibadat, karena ka sibuk persiapan menunggu lebaran. Ka mulai rhah gorden, sehingga hana watée lé uroe, malam-malam payah seumurah, malam-malam payah hadée, payah hadée bak kipah angén lom bék hantoh. Ka sibuk peugét timphan, sibuk peugét kue bawang, sibuk gohlom na bajée barô. Jadi, saat-saat final, saat-saat penentuan kesuksesan Ramadan, saat nyan tanyoe disibukkan dengan hal-hal yang hana berkaitan dengan Ramadan. Nyoe keuh akibat tradisi. Salah saboh cara, nyoe pengalaman pribadi. Kamoe alhamdulillah na 10 thon kamoe praktek dan jeuet lôn kalon. Kamoe 10 thon ka hana lé jak bloe bajée aneuk miet lam puasa. Pajan cit bloe, 2 minggu gohlom puasa, nyan jak ju Medan, bloe ju bajée keu aneuk miet nyoe na limong boh ma limong lé. Meudua dua pasang sapo. Nyan takeubah. Enteuk uroe raya barô tajok. Jadi lam puasa nyoe hana sibuk lé ngon beulanja, nyan ka saboh lé ka glah di tanyoe rot na. Tinggai laén dah setel lam keudroe teuh. Cuman bak tanyoe tradisi teurimong jamé uroe phon mantong na, nyan gohlom ék tarobah. Ulôn rumoh-rumoh teungku nyan uroe phon trok jamé, uroe keudua, uroe keulhèe sambung-sambung. Jadi otomatis ureuëng nyang berkhidmat di rumoh teungku nyoe dua uroe teuk keuneuk uroe raya ka mulai sibuk. Sibuk persiapan nyoe, persiapan jih. Nyoe di Hadramaut, open house, ulama ataupun tokoh masyarakat open house uroe ke-8 ngon uroe ke-9 Syawal. Kon uroe phon keu uroe keudua. Uroe keudua, keulhèe, keupeuet, keulimong, keunam, nam uroe puasa Syawal nyan, puasa nam keuneuk tanyoe, nyan udeb malam lagée buleuen Ramadhan, cuma nyang hana taraweh. Baca Quran, seumayang jamaah, berzikir, ureuëng meuseujid mandum lagée buleuen Ramadhan suasana. Pajan ureuëng nyan baru berlebaran, rukun dengan cara meriah, uroe ke-8 ka selesai puasa nam. Jadi meunyoe lagée nyan, itanyoe di malam 27, 25, 26, 27, 28, 29 sampai habéh Ramadhan, hana sibuk teuh. Malah idéh lôn kalon meuseujid makin peunoh menjelang Ramadhan keuneuk berakhir. Bertolak belakang ngon bak tanyoe. Bak tanyoe mulai 20 watée ka mulai kureueng. Malah 28, 20, 29 cit tinggai keu imum ngon bileue. Nyan pialah ka leupah pajoh gaji. Ka leupah pajoh péng meuseujid, meudeh gaya-gaya bitan lé. Maka na ka leupah geupajoh tanoh wakeuh, ka leupah geucok tanoh wakeuh jatah keu imum, ala bék hana mangat, bék desya teuh. Aku bertahan cit meuseujid. Nah, meudeh gaya-gaya hana lé cit ka idéh bak teumpat teumeusi. Nyoe keuh hal nyang walau gohlom ék tarobah, tapi paling tidak taakui lé nyan salah saboh kekurangan. Mungkin barangkali ke depan enteuk akan mampu tapeugét perubahan. Nyan persiapan mental nyang lôn maksud. Di mental tanyoe hana siap menghadapi Ramadan, apalagi di penghujung. Padahai neupeugah lam saboh haba ulama, "Al-ibratu bil khawatim," yang diperhitungkan itu di akhirnya, bukan di awal. Nyang talakée kan husnul khatimah kan? Kan husnul bidayah, kan phon beugét, beugét beujroh seuneulheueh. Berarti kesuksesan di akhir kan di awal. Geutanyoe hana siap mental untuk tahadapi godaan-godaan yang akan datang di penghujung Ramadan. Ha, maka geutanyoe uroe nyoe Ramadan nyoe lagée-lagée that sabe hana perubahan dari jameun seumangat di awal, nyan makin bak teungoh mengendur, mengendur sampai gadôh seumangat. Kemudian persiapan spiritual. Kiban persiapan spiritual Ramadan, persiapkan amal kebaikan, zikir, baca Quran, sembahyang jamaah, sembahyang witir, sembahyang tahajud, sembahyang duha, yoh gohlom Ramadan. Bék watée uroe phon Ramadan. Karena dipeugah lé ulama, "Tuba liman aslaha nafsahu qabla Ramadan." Beruntunglah orang yang memperbaiki diri sebelum masuk Ramadan. Sebab meunyoe gohlom itamong Ramadan ka tapeubiasa ngon amal kebaikan, watée itamong Ramadan hana susah lé, hana geuhon lé tuboh. Ka biasa. Tuboh tanyoe ka biasa melakukan kebaikan, hana merasa berat lé. Tapi meunyoe uroe phon Ramadan baru taperbaiki, uroe phon Ramadan baru tamulai seumayang jamaah, uroe phon Ramadan baru taseumayang duha, baru seumayang witir, nyan biasa hana bertahan. Sebab tuboh tanyoe memiliki sifat bosan dan jenuh, cepat jenuh dan bosan. Tapi meunyoe dari Syakban, dari Rajab, malah Rajab beuka mulai. Ka keuh Rajab buleuen menanam benih. Syakban bulan menyiram benih. Ramadan tinggai panen hasil. Tapi meunyoe tanyoe Ramadan baru tatanom. Kadang hai rumpok udeb. Kai gidai kaméng, ha? Kadang hai rumpok udeb, watée taneuk siram, ka maté. Ha, jadi maka jih geugambarkan lé ulama, Ramadan nyoe buleuen panen lagi. Makna panen, peue nyang kebaikan ka taawali tanam mulai dari Rajab, Syakban tasiram, buleuen Ramadan tinggai tapetik hasil. Nyan persiapan spiritual. Persiapan fikriah, pemahaman, pandangan tanyoe kepada Ramadan. Kiban pandangan tanyoe keu Ramadan? Ka peureulée peugét beuet, nyan na beuet-beuet gampông, 3 minggu teuk keuneuk tamong Ramadan, pakat bak teungku. Teungku, malam nyoe bék tabeuet bab biasa. Kadang bab biasa, bab peue, masa bab haji atau bab nyang biasa tabeuet, ka trok bab-bab jual beli. Malam nyoe tabeuet bab puasa lé. Ha, nyan persiapan fikriah tu, pikiran. Bagaimana pandangan tanyoe kepada Ramadan? Minimal tateupeue Ramadan nyan buleuen nyang geulipat ganda kebaikan. Ramadan nyan buleuen nyang keistimewaan. Ramadan nyan syahrun mubarak, buleuen nyang geubeurkahi. Ramadan nyan syahrun azim, buleuen agung. Ramadan nyan syahrun fihi lailatun khairun min alfi syahr. Buleuen nyang dalam buleuen nyan na malam nyang malam nyan leubeh gét daripada 1000 bulan. Nyan di antara laén pandangan tanyoe tentang buleuen Ramadan. Jadi dengan lhée boh persiapan-persiapan nyan, insya Allah tanyoe akan bisa memasuki buleuen Ramadan dengan maksimal. Meuhan, ha, meuhan tanyoe itamong lam golongan ureuëng nyang geumeudoa ceulaka lé malaikat Jibril, geuamin lé Rasul. Nyoe bahaya nyang meudoa Jibril, nyang tukang baca amin Rasul. Ha, kiban doa ideh, ha, bu'dan liman adraka Ramadan falam yughfar lah. Amin, geuseuôt lé Rasul. Kan na lhée boh deh. Lhée boh deh geumeudoa beuceulaka lé malaikat Jibril. Pertama keu ureuëng nyang watée ideungoe seubutan nama Nabi Muhammad hana jiteupeue kheun sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua, ureuëng nyang sempat Allah berikan orang tua hidup bersama dia, tapi tidak menjadikan orang tua sebab untuk dia masuk ke dalam surga. Tanyoe sempat geubi ureuëng syik udeb sajan tinggai bak rumoh tanyoe, tapi tasia-siakan gobnyan hana tabeubakti, meuninggai ka meunyeusal. Yoh udeb gobnyan tanyoe hana sempat beubakti. Nyan geumeudoa beuceulaka lé malaikat Jibril, amin, geuseuôt Nabi. Nyang saboh teuk ureuëng nyang meurumpok Ramadan, tapi hana meurumpok keuampunan Allah. Nyang sama lagée ureuëng buleuen mulod tapi rumpok deuk, mulod rumpok deuk. Rumoh bina meunasah, ya. U barôh rumoh meunasah, khauri mulod. U timu rumoh khauri ureuëng sunat aneuk. I sampéng khauri ureuëng mé gaténg. Alam blah rot deh khauri ureuëng pura geupreh ranup. Tapi rumpok deuk nyang uroe nyan. Nyan kan parah that deh. Paléng rugoe manusia. Di lam gampông, ureuëng khauri man seukeulileng rumoh, pi rumpok deuk, man kan paléng rugoe ureuëng. Lam buleuen Ramadhan meurumpok, tapi han meurumpok keampunan Allah, paléng rugoe ureuëng. Nyoe keuh nyang perlu taingatkan kepada masyarakat menjelang Ramadhan. Dan nyan sunnah Rasul. Karena lam hadis riwayat Salman Al-Farisi, nyang hana lé lôn baca karena panyang, geupeugah inan Nabi menjelang akhir Syakban keuneuk tamong Ramadhan geubi khutubah keu kamoe, geuingatkan tentang kedudukan buleuen Ramadhan. Meunan cit ureuëng droeneuh nyang na seumeut-seumeut lam gampông, menjelang keuneuk Ramadhan bi nasihat atau minimal khutubah terakhir, Jumat terakhir menjelang Ramadhan. Peuingat masyarakat tentang kedudukan Ramadhan, sebab tanyoe watée trok meunyoe hana tateupeue nyan jamé istimewa mungkin kureueng perhatian. Ketika ka lewat, jamé ka geutinggai tanyoe, baru tasadari, oh, ternyata nyang trok bunoe jamé istimewa. Lagée tanyoe hana turi bupati. Gadoh dan tanyong bak geuchik, pat jeuet tajok proposal rumoh duafa. Geupeugah hai bak bupati. Karena bupati hana turi, na murit seumayang sampéng gobnyan. Lé lewat baru. Gobnyan ka geujak, oh, dia peugah lé ureuëng, "Enda sampéng droeneuh nyang keu bupati." Uma roh proposal na lam Honda, pat padahai. Lakée rumoh duafa saboh. Ha, karena hana taturi, nyan ka meunyeusal dudoe. Meunan keuh trok Ramadhan hana tateupeue Ramadhan nyoe tamu istimewa, akibat jih meunyeusal dudoe. Mungkin nyan mantong sebagai kajian terakhir, karena lam Ramadhan mungkin geutanyoe akan libur. Lanjut jih, meunyoe na pertanyaan, silakan. Terima kasih, sama-sama kami ucapkan kepada Yang Mulia Ali. Berikutnya dibuka sesi tanya jawab. Na beberapa pertanyaan yang akan ditamong. Barangkali sebelum membaca pertanyaan-pertanyaan nyoe, kadang na teungku-teungku dan umi-umi yang ingin bertanya secara langsung kepada Abi, mohon persilakan. Meunyoe na beberapa pertanyaan nyang ka na. Nyang pertama, Abi, kiban cara tanyoe beujroh that dudoe, bék tapeujroh-jroh, hék tapeujroh-jroh ié. Kiban cara tanyoe tapeujroh that dudoe, karena hék tapeujroh-jroh ié dudoe. Nyan nyang pertama. Nyang keudua, Abi, kiban cara talawan bisikan hana gét teuhadab Allah. Misalkan, Allah sayang, Allah hana sayang keu kah, atau Allah hana teurimong doa kah. Cupo bisikan nyan. Nyang keulhèe, Abi, kiban maksud bateue pahala puasa? Peue hana pahala sama sekali geutanyoe puasa? Untuk sementara, lhèe boh pertanyaan, mohon jawaban dari. Pertama, masalah jroh zan. Kiban cara tapeujroh zan keu sidroe ureuëng. Pertama ilée, tanyoe harus tabedakan antara jroh zan dengan sifat keuhati-hatian. Husnudzan lam agama geuyue, malah meunyoe keupada Allah huköm jih wajéb. Husnudzan keupada Allah huköm jih wajéb. Husnudzan keupada ureuëng mukmin nyang seucara zahé gobnyan ureuëng jroh, sunat. Adapun nyoe keu ureuëng nyang seucara zahé gobnyan ureuëng jahat, ha, nyoe hana geupeuwajéb husnudzan. Sebab peugah lé Saidina Umar, "Jangan kamu mencela orang yang man aqama maqamat tuhmah, barang siapa yang memposisikan diri pada posisi yang bisa membuat orang curiga keu geutanyoe, maka jangan mencela ia akan orang tersebut." Na peugah lé Saidina Umar. Artinya, tanyoe taposisikan droe teuh bak posisi ureuëng nyang jeuet keu dicuriga lé gob. Teuh poh 4 malam, wék-wék keunan meunyeue-jeungeue lam rumoh gob, urusan poh 4 malam. Aneuk watée na gob itudoh tanyoe engkon-engkon, neubuat bék brok zan keu lôn. Nyan hana dapat peugah nyan. Sabab jih beda antara sikap keuhati-hatian dengan brok zan. Meunyoe sikap keuhati-hatian, geuyue lam agama. Tanyoe geuyue lam agama harus berhati-hati, kulom nyoe bak tempat-tempat yang berpotensi bisa merugikan atau membahayakan geutanyoe. Nyang han geubi berprasangka buruk. Nyan berprasangka buruk nyang han geubi pat. Meunyoe bak ureuëng, pertama bak Allah, hanjeuet berprasangka buruk bak Allah. Karena na hadis kudusi, "Ana inda dhanni abdi bi." Lôn meunurot nyang disangka lé hamba keu lôn. "In kana khairan fa khairun," meunyoe sangka gét maka gét, "wa in kana syarran fa syarrun," meunyoe sangka brok maka brok. Maka hareuem itanyoe tabrok sangka keu Allah han geupeuamphon daripada dosa. Nyan geuanggap putus asa. Putus asa adalah sifat iblis. Jadi, putus asa daripada rahmat Allah dosa besar. Memang Iblih cit dibisik tanyoe, peugah nyan takalakée amphon that, han geupeuamphon. Tujuan jih supaya geutanyoe mangat putus asa daripada rahmat Allah. Tapi ketahuilah, geupeugah lé Hasan Basri, salah sidroe ulama dari kalangan tabi'in, murid Saidina Ali, ketika Allah mengilhamkan kepada kamu untuk memohon istighfar, maka ketahuilah sesungguhnya Allah membuka jalan untuk menerima taubatmu. Nyan meudan ingat. Han mungken Allah geubisik bak lôn untuk lôn istighfar, tapi Allah han geuteurimong. Sebab salah saboh alamah syakawah nisyan dzunub. Tanda sidroe ureuëng ceulaka tuwoe keu desya. Peue makna tuwoe keu desya? Lé geupeubuet desya lagée hana keujadian sapeue, hana geutaubat pih. Nyan tanda syakawah. Man ketika tanyoe teuingat keu desya taseusali, nyan tanda tanyoe hana rhoh lam syakawah. Memang Iblih jibisik, nyan hana peugah taubat, hana geuteurimong, that jai ka desya. Tapi geuingat, Allah geuseuntuh até lôn untuk istighfar. Allah geuseuntuh até lôn untuk beudôh malam seumayang tahajud. Allah geuseuntuh até lôn untuk geupeurbanyak zikir dan memohon keampunan. Han mungken Allah geuilham bak lôn untuk geumohon keampunan, sementara Allah hana geubuka jalan keampunan keu lôn. Memang Allah hana geubuka jalan keampunan keu lôn, geupeutuwoe lôn daripada taubat dan daripada istighfar. Ha, nyang meunan taingat. Dengan taingat nyan akan mendorong geutanyoe untuk berbaik sangka kepada Allah. Maka geupeugah bak teumpat laén, meunyoe tanyoe le desya, geuyue baca kisah-kisah taubatnya salafus saleh. Na saboh kitab nyang geutuléh lé Ibnu Qudamah Al-Maqdisi, nan kitab At-Tawwabun, orang-orang yang bertaubat. Lam kitab nyan, kitab hana tubai, hana tubai binoe lipéh. Inan geukisahkan taubat-taubat Malik Dinar, taubat Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad gobnyan peunyamun, preh-preh ureuëng bak jalan untuk geurampok harta. Dudoe geutaubat gara-gara geudeungoe ureuëng baca Quran nyang berbunyi, "Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsya'a qulubuhum li dzikrillah." Peue gohlom trok watée ureuëng-ureuëng nyang beriman bahwa tunduk dan patuh tubuhnya untuk mengingat Allah. Nyan bak geudeungoe nyan toh, nyan kan teguran. Lagée lôn peugah bunoe, Allah meunyoe geuneuk teurimong tanyoe, kadang-kadang hana payah na ureuëng naseuhat khusus. Hana payah na ureuëng bimbing khusus. Quran gob baca tadeungoe jeuet keu ibrah pelajaran. Maka geukheun lé Habib Muhammad bin Ali Al-Habsyi, "Idza sadaqal murid wajada syaikhahu amama babih." Apabila sidroe murid, makna murid nan ureuëng nyang punya keinginan untuk mendekatkan diri kepada Allah dengan secara tulus dan jujur, dia akan mendapati guru yang akan membimbingnya di depan rumahnya. Arti jih, meunyoe tanyoe ka geuiradah lé Allah geuneuk bi bak jalan keubaikan, jalan peutunyok, nyan hana payah mita gurée, cit trok gurée na peutunyok keudroe geutanyoe. Maka beupijak di ceurita nyan, meunyoe droeneuh tanyoe ka geuteukeudi lé Allah roh lam ureuëng nyang istighfar dan beutaubat, yakin Allah akan geuteurimong. Ya Allah geuneuk peuceulaka tanyoe, han geupeuroh lam keulompok nyan. Geupeutuwoe teuh, geupeusesat teuh. Geupeumeungon tanyoe ngon ureuëng-ureuëng nyang han akan menggerakkan tanyoe untuk kembali kepada jalan Allah. Nyan nyang perlu tayakini. Jadi bék geutanyoe terpengaruh ngon bisikan Iblih, ipeugah nyan han teurimong taubat droe, hana peue taubat. Jadi harus berbaik sangka. Nyan cara atau kiban tips atau cara supaya mudah berbaik sangka ke orang. Pertama lé, harus takuatkan iman bahwa segala sesuatu han akan terjadi meunyoe hana qadarullah. Ya kan? Apapun rencana buruk dari sidroe ureuëng geutanyoe, meunyoe Allah hana geuidinkan, tetap han akan terjadi. Alheuh lam udeb donya tanyoe seupôt ridha nyang tamita. Peue ridha manusia, peue ridha Allah. Meunyoe lam udeb donya tanyoe tamita ridha Allah, tamita balasan bak Allah, berarti tanyoe hana peureulée berburuk sangka kepada manusia. Jadi, sifeuet-sifeuet nyang lagée nyan, Ijih na dua macam. Adakala mantong mungkin tahilangkan deungon keudroe teuh, hana peureulée bimbingan guru. Adakala meunyoe ka brat that kronis, hana sé lé ngon tahilangkan keudroe teuh, payah tayue gembleng, tayue riyadhah. Maka lam tasawuf na kheun riyadhah, makna riyadhah latihan. Riyadhah nyan harôh di bawah bimbingan gurée. Tajak bak sidroe gurée, sidroe teungku nyang tapeucaya, tapeugah keuluhan tanyoe, geubimbing. Watée na bisikan-bisikan nyang kon-kon, tapeugah bak gobnyan, "Nyoe lagée nyoe, lagée nyoe bisik." Geukheun geuriyadhah lé gurée mursyid. Nyan meunyoe ureuëng nyang ka kronis peunyakét até brat. Tapi meunyoe gohlom brat, mantong jeuet peugadôh keudroe ngon cara-cara bunoe, geureunungi, geuingat peue alasan tanyoe berburuk sangka keu ureuëng laén, seumeuntara han teujadi sesuatu lam alam nyoe meunyoe kon qadarullah. Meunan lah kira-kira. Tergantung bak pribadi ureuëng nyan, peue ka kronis atau gohlom kronis. Nyang ka kronis hana teuubat lé keudroe. Nyan payah butuh latihan atau digembleng oleh guru nyang mursyid. Nah, nyang keulhèe meunoe Batara. Yang kedua, ini cara lawan bisikan hana gét kepada Allah. Nyang keu cara talawan, nggih. Kalau jauh tanya. Berarti taingat bahwa han teujadi sesuatu meunyoe kon qadarullah. Hal nyan geuingat lé peusan Nabi lam hadis kudusi bahwa Allah, "Ana inda dhanni abdi bi." Tanyoe meunurot nyang taberprasangka kepada Allah. Nyang taberprasangka baik akan baik, taberprasangka buruk akan buruk. Tapi ketahuilah, ata nyan mandum bersumber dari maksiat. Sebab geutanyoe ketika bermaksiat secara merajalela, bisa berdampak kepada buta mata hati. Ureuëng nyang ka berbuta mata hati, han deuh lé jalan kebaikan, tetap nyan akan berprasangka buruk. Maka butuh riyadhah dari gurée bunoe. Lhée boh penyebab buta mata hati. Pertama, irsal jawareh fi ma'asillah, mengumbarkan anggota tubuh untuk bermaksiat ke Allah. Peuleueh. Irsal nyan peuleueh, hana theun lé bacut. Ha, istilah jih nyoe tapeugah bahasa laén, bina maksiat lam kamoe mandum peubuet. Nyang ka irsal jawareh fi ma'asillah. Nyang kedua, at-tama' fi khalqillah. Banyak berharap kepada manusia, nyan bisa berdampak buta mata hati teuh. Kureueng berharap bak Allah. Dumpu-dumpu taharap bak ureuëng. Hantom tapulang bak Allah. Keu hanjeuet meulakée bak ureuëng, meulakée tapi taharap bak Allah. Ya Allah, neuseuntuh até ngon lôn bitem bi dah keuneuk. Beumeunan. Nyang hana, nyang hana meutingat, tapi keu talakée bak Allah. Aneuk nyang keulhée penyebab buta mata até, at-tasannu' fi ta'atillah, sikap berpura-pura dalam menjalankan ketaatan kepada Allah. Makna tasannu' hana tulus. Lagée tanyoe meuseu taibadat untuk pencitraan. Ibadat untuk pencitraan, untuk dapat pujian, untuk dapat popularitas, nyan kheun tasannu'. Nyan dampak jih rayeuk kan, bisa berakibat buta mata hati. Apa nyang keulhée tanyoe? Nyang keulhée maksud bateue pahala puasa. Bateue pahala puasa. Sesuai dalam hadis neupeugah Nabi, "Kam min saimin," berapa banyak orang yang berpuasa, tidak ada daripada puasanya kecuali menahan lapar dan menahan dahaga. Daripada hadis tersebut menunjukkan bahwa puasa nyoe na yang bisa membatalkan pahala puasa. Arti jih, puasa sagai glah untuk glah tanggung jawab, terlepas daripada kewajiban puasa. Adapun pahala-pahala puasa hana meurumpok. Maka puasa dibagi lhée boh tingkatan, na puasa khawas, puasa awam, puasa khawas, puasa khawasul khawas. Puasa awam menahan daripada apapun yang membatalkan puasa. Puasa khawas menahan seluruh anggota tubuh, theun mata, theun idong, theun babah, theun punyueng, theun jaroe, theun gaki, theun pruet, theun keumaluan. Meutujoh boh anggota badan nyan tatheun daripada nyang geuharamkan Allah. Nyan baru puasa khawas. Meunyoe puasa khawasul khawas, até tidak pernah saboh saah pun berpaling daripada selain Allah. Nyoe puasa khawasul khawas hanya mampu dilakukan oleh nabi dan rasul dan para wali. Nyoe ureuëng biasa han sanggup. Tanyoe nyang na potensi untuk taék derajat nyan puasa khawas. Cara jih nyang keuh, tajaga mata, jaga punyueng, jaga babah, bék talakukan hal-hal yang haram. Melakukan hal-hal yang diharamkan dalam agama, memandang ata nyang hareuem, Nyan mengupat, menggunjing, fitnah keu ureuëng, nyan meumandum bisa membatalkan pahala puasa. Termasuk sumpah palsu. Sumpah palsu nyoe bak ureuëng tanyoe hana tameu-eu, nyoe ureuëng Arab jameun teuga that. Ureuëng Aceh kureueng meusumpah, tapi nyoe ureuëng Arab teuga. Ureuëng Arab tatanyong yum barang mantong pi meusumpah. Sebab yum barang tatanyong meusumpah, wallahi lé. Laén hana peureulée meusumpah. Padum yum barang nyoe, 500, demi Allah. Ureuëng tanyoe ka hana nyang meusumpah bak peugah yum barang, kan? Di Arab nyan, cit kita mubloe di Arab. Asai ka tatanyong yum dilakée kureueng, ka meusumpah lé. Di ureuëng Arab doyan sumpah. Maka jih meunyoe meusumpah sesuatu nyang hana, sumpah palsu, kan, berdosa, bisa menggugurkan pahala puasa. Namimah, ghibah, nyan sumpah palsu, nyan al-kizbu, berbohong, nyan mamandum bisa menggugurkan pahala puasa. Jadi beda antara gugur pahala puasa dengan gugur puasa. Nyoe gugur puasa wajéb qadha. Nyoe gugur pahala hana wajéb qadha, tapi tanyoe hana meurumpok pahala nyang geujanjikan daripada puasa nyan. Peue cit puasa tanyoe hanya menahan lapar dan dahaga. Berarti tanyoe hana rôh lam keulompok ureuëng geuseksa gara-gara hana puasa, tapi bonus nyang geujanjikan keu ureuëng puasa hana meurumpok. Nyan lagée beda. Berikutnya, mengenai ini pertanyaan secara langsung, mohon persilakan. Untuk pertanyaan tadi. Yang pertama, Abi, soe nyang berdosa, misalkan meuseuti kurang terurus, misalkan iktikaf hana soe klik, harta wakafnya hana jelas, peue keuh masyarakat nyang berdosa atau panitia? Yang kedua, kiban huköm seluruh harta wakaf masjid digunakan untuk masjid baru sehingga masjid tuha terbengkalai? Yang ketiga, kiban huköm tanyoe watée tajak dikeue gurée tameubungkôk badan sehingga hi meuleumpok? Jawab pertanyaan, mohon jawab. Pertama, siapa yang berdosa bila masjid kotor ataupun tidak benar pemanfaatan harta wakaf? Meunyoe meuseujid kuto dan na ureuëng kalon, nyan tanggong jaweueb soe-soe nyang kalon. Nyan jeulaih lam kitab Bughyah na meutuléh, atau lam kitab laén nasyid idéh, cara untuk mangat bék sidroe dosa geupeuleumah bak ureuëng. Meuseu na neueu ék mie lam meuseujid, droeneuh tok eu, supaya bék wajéb ateueh droeneuh tok, neuhôi ureuëng. Neuhôi ureuëng neupeuleumah, watée ka ikalon lé jih, berarti jih juga berdosa meunyoe hana jak peugleh nyan. Nyan cara pakat peudosa gob-gob. Seubeuna jih meunoe, nyan teumasok lam perbuatan mungkar. Buet mungkar, meunyoe keuwajiban peugleh mungkar ateueh ureuëng nyang kalon. Keuwajiban menghilangkan mungkar ateueh ureuëng kalon, teumasok perbuatan mungkar lam agama, mengotori masjid dengan najis. Peukuto meuseujid deungon najih perbuatan mungkar. Ateueh soe wajéb cegah perbuatan mungkar? Ateueh soe nyang kalon. Kon meucéh ureuëng bileue meuseujid tok. Nyoe bileue mungken dua boh dosa geuh, karena gobnyan na komitmen untuk geujaga kebersihan meuseujid deungon geucok ujrah atau na gaji atau na imbalan, memanfaatkan harta wakaf meuseujid, teunama bileue. Ha, nyoe ureuëng laén soe nyang kalon teutap keuwajiban. Ha, nyan persoalan ék ticak na khilafiah ulama. Karena na sebahagian ulama lam kitab Mughni na penjelasan bahwa ticak nyan termasuk binatang yang najis hana mengalir. Binatang yang darah jih hana mengalir. Nyoe binatang yang najis jih, darah jih hana mengalir, fudalah, ék jih nyan termasuk peumeu'ah. Tapi meunyoe ka umum bala, ka le that, nyan na pendapat nyang memang geumaafkan. Tapi meunyoe sengaja, sengaja ambil contoh geupel ngon pel basah, sehingga ék ticak nyang na bak sagoe rot deh ka abéh meuhu-hu meusaboh meuseujid, nyan mutaadi. Tapi meunyoe ék ticak ka tho, sampôh ngon sampôh nyang tho, bék ngon pel, nyoe pel kan basah jih. Ék ticak nyang ka tho nyan jeuet keu cair lom nyoe, tapel ngon pel nyang basah. Jadi meunajih meusaboh meuseujid. Tapi nyoe di tempat-tempat nyang ka umum bala, hana mungkin lé bak tajaga rata sagoe ka dicak, peugah umpung dicak nyan. Nyan berarti na pendapat nyang peugah dicak nyan geupeumeu'ah. Najih, najih, tapi makfu geupeumeu'ah. Karena salah saboh penyebab dicak le lam meuseujid, karena ureuëng na ka geutinggai salah saboh sunnah Nabi, yaitu membunuh cicak. Dipoh cicak sunnah Nabi. Jameun aneuk miet peugét punan nyan, karet. Buet-buet lôn na peugét karet nyan yak pusu cicak. Inoe hana lé kah? Hana lé nyan. Meunan lato-lato kan, lato-lato hana manfaat. Maka han tapeugét karet bak aneuk miet, tayak pusu cicak lam meuseujid. Nam tiga minggu hana lé cicak ka abéh. Di na salah saboh sunnah Nabi nyang hana tapeubuet lé, yaitu poh cicak. Sehingga berakibat kepada le cicak lam meuseujid. Jadi, kembali ke pertanyaan meunoe, soe nyang dosa meunyoe meuseujid kuto? Pertama lé kuto nyan kuto ngon peue? Peue kuto ngon labah, peue kuto ngon najih. Nyoe kuto ngon najih nyan soe nyang kalon meudosa meunyoe hana peugleh. Nyoe kuto ngon labah, na wajéb peugleh. Ha, nyang pertama. Kemudian, ureuëng nyang ka geupajoh gaji khusus untuk geurawat masjid, nyan dua boh keusalahan geuh. Salahan karena geukalon geubiarkan, salahan keudua karena nyan ka geupeugét janji, janji nyan kon komitmen untuk geujaga kebersihan masjid dengan geuteurimong gaji sekian sibuleuen. Nyan peumanfaatan wakaf. Wakaf hana beutôi. Nyan nazir hana meudaleh keu ureuëng laén. Meunyoe nazir, meunyoe wakaf nyan karena kuasa nazir. Meunyoe lagée kotoran nyang na lam meuseujid bunoe, nyan untuk izalah peugadôh kotoran nyan mungkin bak mandum ureuëng. Tapi meunyoe wakaf hana mungkin mandum ureuëng. Meusti jamé geupiôh, jeuet gobnyan geujak uroh hareuta wakaf meuseujid nyoe, hanjeuet, hana na nazir. Nyan nazir nyang dosa geuh. Tapi meusti na cicak inan, jamé nyang piôh kalon cicak, geupeugleh cicak, jeuet lé jamé, jeuet. Dan beungéh nazir dia boleh, han, ni beungéh geuh. Tapi meunyoe yak jampu urusan hareuta wakaf, hana hak ureuëng laén, nyan hak nazir tok. Nyan meudaleh keu nazir sagai, meunyoe teukeudi nazir hana beutôi geuuroh hareuta wakaf. Kemudian seluruh hareuta masjid tuha jeuet geutasaruf keu masjid barô. Meunyoe masjid tuha nyan mantong mungkin untuk peumanfaatan, hanjeuet. Hanjeuet geutasaruf keu masjid barô. Tapi meunyoe masjid tuha nyan hana mungkin lé geucok manfaat, nyoe jeuet alih hareuta wakaf keu nyang miseul. Toh nyang miseul masjid. Hareuta wakaf masjid, miseul jih masjid. Hareuta wakaf dayah, miseul jih dayah laén. Hareuta wakaf meunasah, miseul jih meunasah laén. Nah, di jeuet alih keu nyang sama. Tapi meunyoe mantong mungkin untuk peumanfaatan, hanjeuet. Masjid awai mantong utuh, mantong jeuet pakai untuk seumayang, mantong jeuet pakai untuk peugét beuet. Cuma hana galak teuh lé model jameun sagai. Dia kan biasa teuh kana ata barô, hana galak lé ata tuha. Nyan jeuet tacok bina hareuta wakaf keu masjid tuha, tajak ba keu masjid barô, hanjeuet. Sabab idéh mantong mungkin intifa. Cuma han tatem intifa nyan sagai. Jadi harus tabeda inoe, mungkin cok manfaat atau han tatem. Nyang umum jih han tatem karena kana ata barô. Ha? Di meunyoe han tatem karena kana ata barô, nyan jeuet cok wakaf masjid tuha tamé masjid barô. Kecuali solusi jih, watée geupeugét masjid barô, geupeutamong masjid tuha lam masjid nyan. Nyan peuluwah keu kan? Karena saboh macam geupeugét laju fundamen di sekeliling masjid tuha ka itamong keunan lam masjid barô. Nyan hana peue. Tapi nyang mantong meukleh, ulôn bak lokasi mantong meukleh, nyan hanjeuet. Kemudian jak u dikeue gurée. Jak dikeue gurée meurukuk. Nyan tatanyong lé geurukuk peue lagée rukuk keu Allah. Itanyong meusireut pensil inan. Kiban cara tacok bék rukuk. Ureuëng seumula lam blang na geurukuk peue hana? Rukuk kah? Jeuet sira seumula geugeulang cot na jeuet. Kecuali tanoh item ék. Ha. Jadi meunyoe melakukan rukuk tidak seperti rukuk kepada Allah, han trok jaroe gurée tacôm nyang hana meurukuk. Man tarukuk ngon ka rukuk keu gobnyan nyoe, untuk tacok jaroe geuh. Taneuk cok jaroe, tamumat jaroe. Laén nyoe gurée geutem dong, nyoe gurée geutem dong, na ramé jamé, geudong na, sira geuduek, meuti nyoe tacôm jaroe nyang ka meurukuk bacut. Ka hana kasat tanyoe rukuk lagée rukuk keu Allah. Kecuali sujud. Nyoe sujud nyoe nyang leubeh keutat jih. Nyoe sujud adak hana kasat pih sabab hanjeuet sujud keupada seulaén Allah. Teu takzim keu gurée tanyoe model sujud. Tak sujud ikeue gurée teuh. Bah beuthat, tapeugah ilôn kon lôn sujud lagée keu Allah, nyan hareuem. Tapi meunyoe tamumat jaroe, tameuteuôt, tapeusingét wajah tanyoe untuk tacok jaroe gobnyan, nyan hana kheun sujud. Sujud lagée sujud lam seumayang ju. Teugeuduk sidroe gurée inoe trok tanyoe nan tasujud. Lagée model sujud lam seumayang. Walau tapeugah nyoe hanya sekedar untuk menghormati, tapi kon lagée hormat keu Allah. Nyan hareuem. Tapi meunyoe rukuk, nyan meunyoe hana takasat lagée tatakzim keu Allah, hana bupu. Ulôn meunyoe tanyoe cit hana takasat rukuk. Takasat neucok jaroe gobnyan. Amun tajak bak gurée, gurée nan geuduek. Cok jaroe gobnyan duek tacok, ka hana takasat nyoe rukuk gobnyan. Nyan hana bupu. Jadi nyang hanjeuet sujud. Sujud, maksud sujud kon sujud duek cok jaroe, cit sujud aju secara khusus. Nyan hanjeuet, mutlak hareuem. Tapi meunyoe rukuk, meunyoe na takasat rukuk lagée tatakzim keu Allah, nyan baru hareuem. Malah meunyoe tapeusama lom gurée di lagée Allah, nyan kon lé hareuem tok, jeuet keu murtad nyan. Syirik teuh. Hadirin sidang jemaah yang dirahmati Allah, terima kasih kepada yang telah menjawab semua pertanyaan. Kami informasikan bahwa pengajian malam ini merupakan pengajian terakhir menjelang Ramadan. Insya Allah, pengajian bersama ini akan kembali berlanjut setelah Ramadan. Untuk sesi yang terakhir, Dewan K Pak Ali untuk mengambil berkat untuk pembelajaran. Jadi pertama, yang ingin lôn ingatkan kembali, peue nyang ka lheueh lôn jok bunoe nyan neuamaikan khusus jih lam buleuen Ramadan, supaya buleuen Ramadan nyoe sama-sama geutanyoe mendapatkan Ramadan yang penuh barakah, insya Allah makbul doa dan mudah-mudahan Ramadan kali ini beuna peningkatan daripada Ramadan-Ramadan sebelumnya. Lôn sebagai pemateri selama nyoe dalam padum-padum buleuen nyoe, meunyoe na kata-kata yang menyinggung perasaan atau jikeutipéh até ureuëng droen, mohon perbanyak maaf karena geutanyoe kanda song-song Ramadan. Mudah-mudahan lam buleuen Ramadan bék na keusangkot paut nyang jeuet keu beungéh, nyang jeuet keu adawah, jeuet keu permusuhan di antara geutanyoe. Lanjut jih tatamong dalam baca doa, mudah-mudahan Allah kabulkan hajat dan doa-doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li muallimina wa liman lahu haqqun alaina wa liman ahsana wa ahabba ilaina. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna minar rasyidin. Allahumma tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Allahumma ya muhawwilal ahwal hawwil ahwalana ila ahsanil hal. Allahumma tsabbitna alal haqqi fima naqul, wa tsabbitna alal haqqi fima naf'al, wa tsabbitna alal haqqi fima na'taqidu, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadza dzamban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la aiban illa satartah, wa la dainan illa qadaitah, wa la maridan illa syafaitah, wa la musafiran illa wasaltah, wa la a'zuban illa zawwajtah, wa la tiflan illa rabaitah, wa la waladan illa aslahtah, wa la hajatan min hawaijid dunya hiya lana fiha ridha, lana laka fiha ridha wa lana fiha salah, illa qadaitaha wa yassartaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma rabbana anfa'na بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم بارك لنا فيما بقي من شعبان وبلغنا رمضان وأعنا على الصيام والقيام وتلاوة القرآن بخير ولطف وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. على هذه النية وكل نية صالحة أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.